lẩu phẩm một lẩu Oliver
Soya. Ofio sa tele ole alo salamasina. Susuma oputa popo mafemata. Susuma ile tamaita iole tauafa. Faapea tupu ibao matangaloa. Mamalumai o uluai no amatua. Fangamale alao lelua sana se elua. Alili ulemai o sina ile lai tubai. Afio mai o pua auli masongi maleta vai. O alo tutu sa uma ole tui atua. Maliu mai o mua matia pula. Kaapea le mamalule sa matua vainga. O paiana na toto mai ana mua. Olo ua tutane le manua. Faatafata fa ese faufau. Ole maona mo ele fetu ole au. Lea ua o mai alau. E file muele na oia. Ele o se toa motu pola. Ole toa manu manu. E masani so o se faiba. Ya, ya, Marie. Tu, tu. C'est Marie, c'est Marie. Soya. Afio mai se ieva ile e amalu. Maleo neone pa e o sio unu. Le e faka asa male mamona. Le cattolico tutto si mai le maunga. Wa avea mamita mita ngale fale lima. Fa asavili faleo o fa usi ele matafanga. Olo ua tutane le manua. Fa atafata fa ese faufau. Ole maona mo ele fetu ole au. Lea ua o mai alau. E file mu ele na oia. Ele o se toa motu pola. Ole toa manu manu. E masani so se faiva. Olo ua tutane le manua. Fa atafata fa ese faufau. Ole maona mo ele fetu ole au. Lea ua o mai alau. E file mu ele na oia. Ele o se toa motu pola. Ole toa manu manu. E masani so se faiva. Allora io faiva Marie. Ya, ya. C'est Marie, c'est Marie. Sua mai, sua mai. Samoa, ia o special nei mai pepe yaso mai mai wat lomi. O se pangtuanga mo katou. Au ani tanu lo tua fia matai. Au fong, tui. Tula tau, api amatai. Au le malaya o
test. Amor mole lava le. Neka ko mga si umayang kamas ko pa. Amor mole. Two, check. Paamangalo kita o setanga tayo
Test. Ia e wala watu le tātou wafia, mai se fo i le pa i o le tātou nu. Wale o te maustemi o nā matalia leo le tātou porkalame. Ia o leo whaisi ti lei lai titi o na o le tau whaaturangaina o le tātou whaili. Ia e mai se fo i o le tātou coverage i upenga te whailangi. On me le wha maruru atuai. Lava mai on sai pe amal to es 4 minute o nā matalia loa leo le tātou porkalame. Ia e whaasisi latu o leo mawhai o na whaatawina tātou merchandise o le a lao whautasi. I le tātou siva i le nei aso. E tasi le tātou lanu leo tasi le tātou lanu leo mwhai o na vela po le sao le aso nei. Toninga nei na taunu mai le aso nafi mai New Zealand i le vaenga supply. I le lanu moana o toninga vo ia tātou au waa i le aso tuunga o lanu moana. Ia ma le lanu le o le orange, le lanu moli. Le ala ua avanoa i le aso ne whatawina i le tū lea fast food la i le ofu. Tolus furuta laile. Ia ona e tau talben sa wel tatu toninga. Fast furuta la Amerika ile ofu. Tolus se furuta laile pulo. Ia e se furuta laile iputi e inu ai matau mawhai lau ti ilo maota malaulawa. Tasi le lanu e available i le aso nei pe avanoa mol whatawina na lanu mumu. O le tātou lanu moli, o le awhatawina i le aso, o le tātou musanga i le aso e te tala ina ai le tātou waa. So es 4 minute, ia o nā mata leo le tātou proklame. Wala o te foi i laurua fitalenga i le ngoa matua, whanga male ala o e whalatalata mai nei. Ia, o nā mata i loe leo le tātou whamoi moi le nei aso. Two. Two. Check. Check. 1, 2. Two. Check. 1, 2.
2, check. Na se whafonga I ni nai pe senga ia mai le wha ili siliva, mo silfia le tātou nuu, mai a fwoi on whaial ngā ruenga al komiti ma le au wha ili siliva le toe remake o le tātou pese lea sa iai le vi o alau. Ia, ma o lo o iai pe anai teu te unga o lo fia wha leia, salo le vai as fau, ia o mwhai loa o na alu le recording, ia ma senda tu loa I ma lafo atu I iau tau I meli, ia whao ngā ina mo autou tā whaunga ia tunu mau. Ia me se fo I activity a tātou nuu I nei. A 2. A check 1, 2. A 2. 1, 2. Yo, mic check 1, 2. That's all. Yo, that's what. Check. 2. Original girl, Babylon High, straight from the Deliver Brothers, men, boys and girls. Sing it, allow fantasy, fly baby fly, my God. Original ladies and gents, music. Upright, so.
lo mava ole la chimele machango iola uba ai ole matsa ino chama matene le po tali tali ye mafa wo le pelanu le lua I osamo olo umalo oh sing oh my beautiful Samoa it's so beautiful oh Chiwa leva Saloa you're my paradise oh my beautiful Samoa you're so beautiful oh Chiwa leva Saloa you're my fly baby fly ese problema tiene su mantel en boy no me sueño fa a una bo pa only telemale ese all night ese na mana tu si yo what you do elema fa e vai chape ona lo ingo ala tele oh say oh my beautiful Samoa you're so beautiful oh Never Saloa, you're my paradise, oh, my beautiful Samoa, you're so beautiful, oh, Chihuahua, never Saloa, my baby, ese problema te lo hizo manufele boy no subir pa a una bo a only telemale ese na ipese mana tu si yo what you know elema fa e vai chape ona lo ingo ala pere oh say oh my beautiful Samoa you're so beautiful oh I never Saloa, you're my paradise, oh, my beautiful Samoa, you're so beautiful, oh, I never Saloa, say you're my paradise, original and fucking wine. Somebody go uma loca olha o kule to samba o sa kule ko ka olha o sa rola kar ko na o pa ba samo sa lo kule lo mu pe pa pe la ma ko pinga wa mo ke samo lo o chinu pele ile lo to oh Tell na ilate oh say oh my beautiful Samoa you're so beautiful oh see I never Saloa you're my paradise say oh my beautiful Samoa you're so beautiful oh see I never Saloa you're my paradise say yeah original bad boy allow folks to see fly baby fly sit Ya, ole wa na to time tonu nei ala tatu wa mata isa el fu fotanga tatu ta mata ile ta o se fulu
ia e peitai o nisi o whaatūlangana e pei o na sirafia, tūlanga fo i o le mamao o le mea au wasa mai ei le tātou whaili, ia ma le vaenga o lo lātou whaia le coverage o le tātou whamoimoe le nei pouneru ki whanga, ia me lea e whamarurua tua le tāri ngā fo i o le tātou walaudia, ia meise o le tātou nu. Mo le silfia la to lo mai mo mai le online o lo maua le tātou whasalaunga nei tu sao i lunga o le YouTube a pouneru ki whanga, ia whatasi ai ma le alao fautasi Facebook pages e lua. Leo lo iai leo lao fautasi committee ma le alao fautasi. Leo lo sao lai po lo whatau ina ia tātou merchandise. Me le nei vaenga o le taiao, o te wala watu i le tātou awhia, ia o le a mariu mai le whitaleinga i le ngoa matua i a whanga whiti sudia, o le soart tai komiti o le whamoe le nei o le a lau fautasi, ia a whitaleinga fo ia i la ua i le ngoa matua i a whanga ma le alau, ia wale a matalia aloa ia o le tātou porkalame i le so. Two. Whata iai i maunga o ao, ma utu mau, i whangu mau, o sa mau whainga sa moa. Mai le tai sama sama o le tui manua, se i pa ia leone o ne sa o le tamaitai. O pa ia mamamalu le avea. O pa ia mamamalu e ta oto a o ala ua o. E le mawhai o na toili ua e se poto. Te ta ofi o le a wha napel foi pis pisi. Wai le mawhai o na whao popo peto ese wha mtalanga le ngoa matua sa mawhai ngaia. Ta ui ai na o wha poi la au mo wha tulo atu. Tulo na lava. Wai mai o sa moa wa ao ile atua malona malo. Ao whaakupenga. Le sumai o auto sunga i whengainga taulangi. O malai ia. Malai a niu ma malai vevesi. Whaatulo atu. Langi maina. Ile nei tai ao manuia o le tua. O le mamalu foi o le malo. I o na tafa e tolu. O mawhai o na awai mai le nei aso. O te whaatulo atu. O ainga mo lato wao. O tau ainga mo lato mamalu. O wo
o e o masani. O mawhai o na o whanga poto mai ile nei tai au. Tā lofa. Le whaafonga tā puai ma le mai moa tā puai mai. O a lao i atu nu mamao. I a inga ma tama whanau. Ma e wa lango ina le nei wha moe moe. Tā lofa lava. Tai au toa, tai au manino, tai au manuia, i le anga le lei o le atua. O te, ta ofi e leto e tau matea i le ato pe o le na upu. Le nei tai au, molo na mafuanga ua, longo a le atu Samoa. Ai a se fina ngalo, a se wha utanga fo. Wa e. I le fio sa tele le alo le salmasina, le suo i la ua maupu. Ia fe mata ma tā popo. Le su fo i o te maitai a tau e wha. Tanga loa ma tupu i vao. E ala la tai la feta lainga i ngoa matua. O le a fio fo i le nai tu vai. O pua auli masongi malta vai. E ala la tai la feta lainga. Ia ava le talia. Matia pula. A o le mamalu. O le sa mātua whainga. Ai ale, le sa o le nei nuu. Molona lalo vaoa mana tupulanga, nei mātai au. O le ala nao le nei tai au. Mai mātou te, mo moli atu le nganga o le whaafitai mo se taimi, o na wha uma atu leo sa mātou whaamtalanga. Ua le tasi le lua lea, ua tātou toi poto foi. Whaafitai tele, ele tau talia ina o le wala au, ma le whaatala ula. A le awhi o te mai o le neinu, ia o le tua lalo foi a ana wheta lainga ese. O le tātou masani, pei lava o na whao, uli whao, ao le atu nuu, i le atua malana tala le lei. O na iai leo se manatu mas whautanga whapenei, e ingoa matua, o le nei nu, le a tātou mua, o na ave se sao i manwao. Au tau sunga, whea ngainga taulangi, o tātou nu, o te paiatu maleanganga whaaloalo, tālo sanga, tā tātou tāpua inga pupu, e a matalia ail wha moe moe o le nei aso, e a le nei au fia o poto mai i malai o vevesi, malai a niu, i ona wha au au atua ilo sa mātou whaamtalanga, malo o whaalo alu tele whaaftai. Ua mai ao na papae ti o le tau tianga. I le whetalainga i le tau whaile ngoa matua. A wale nei tae ao maualunga.
manatu ele to o ia se leo. Ai mātou te whātalofa atu, ma ofo alofa atu, i le suafa manu mālo le tātu walii o Yesu Keliso. Tā lofa i le pa ia o le tātou nu. Ai maise e whaleanga furu ma le manua tele. Wo mai o masani masa mou o ponto ponto. Whātalofa fo i le pa ia o le awhi o anga, o lo whaafonga tapu ai mai atu nu ai mamau. Le au ngole nei wha moe moe. Se i toi sa ili se fesosoani, a wā le wha mai a ino le wha moe moe le nu. Se i toi la lafo ai tupe le whawhao. Se i o tātou toi whai taulanga ma le loto mali. O le whai ngā taulanga fōa i ma le loto malia i le nei tai au. Na maua mai upu, wha loto tele ma le wha malo a Sangato Paulo, le apostolo. I lana tusi antu i le ekalesia i Korenito. Ono le aufoai mo le ekalesia i Utah. Whai mai a upu, God love a cheerful giver. E alofa le atua i le tangata e whawai ma le loto malie. E whapea fo i upo le launga Paulo whamawai to i ina o le kalesia i Efeso. O lo ia moli mau ai i se whetalainga i Yesu, e leo mau ai tusi evangelia e whapea. It is more blessed to give than to receive. Ngā luenga lawa apostolo lo mau ia upu. E sili le manuia o le foa, nai lo le na te talia. Alao, o Yesu, o le foa i loto malia le atua mo lo tātunu. Se i o tātou te talo. Ua tū maua lunga lava le nei aso i le nei nuu, lo mātou atua. A wāua maua i se whailoa inga. Mai lātou, e le mātou te mafuta whātasi le nuu. A o le nei o mātou whailoa i fia i le manuia ono o loa lofa. Vi ia pēa laua fio e whaavavau lava. Mātou whaaftai le nei tai ao, ina ua mātou whailoa. A lo maua pēa le soifua manuia, ma le soifua lau le lei le nu. Mai o nao maua lulunga, se ia o lava i se toi tangata. O ta mā matina mātutu, whaaftai teli. Whaaftai fōi i lau fio i le so, wa taitaina saunga le mu mai lo latou soifua ma lo mātou wola. Se i whaali lo mātou wola whaitaulanga i le nei nu, a wā lo mātou wha moe moe, wa e si la fi. Mātou te tali tonu ma whaatua tua i upu mai lau fionga pa ia. E te alofa i le tangata e fōa i ma le loto malie. A e sili foi o na manuia o le tangata e fōa, na i lo le na te talia mai. Lea li ie, ua mātou folau manuia ma ua mātou iai le nei māsinda. O lo o loto loto iai, le vai aso e whai mai e sili vai aso uma o lo mātou wola, a fe sili pe aisia. A wao le vai aso, sa whaatino ai le sa ili ngā māloa lo walo Yesu Keliso i le lalolangi. I lona pua ngā, lona maliu, ma lona toitu. Ina ia manuia le tangata soifua ai maisio le nenu. Mātou tatalo, ia mātou whaatua ma ia mātou tali tonu atu. I le misterio whapaseka Keliso.
A o le aso ma le wha moe moe. Mātou te whafola mea uma I lau fio. Mātou wala au ma le wha aloalo I le mana o lau lava nganga pa ia. Se e musu musu ina loto. Ma nganga o I mātou uma ua poto poto I le nei lau ele ele. Ia wha oso fia pea moe ngā luanga o le ola whai taulanga. Ma le fia lima lima whaatasi ma le soasoani whaatasi. A wale wha moe moe le nuu I le tō wha ua whautasi. Ina ia tini tau nuu ma manuia. La mātou wha moe moe peo na esila fia ilo mātou sa. Mātou ti wha maua lalo le nitai au. O ni a leu o le nuu nei. Ia ui mā ngalo mea uma. I le toto o Yesu Keliso. Lo mātou ali whaon. O fuafuanga malawa singa uma ua wha tau toto I le so. Mātou te wha moe moe ma wha lango lango I lau fio. E te wha taunuina mea umalawa I le manuia. O la mātou te talo lea. Ma la mātou o lenga. Wala lava ia Yesu Keliso lo mātou li ma lo mātou whaola. O le soifua ma pure whaatasi ma oe le mafutanga ma lo lava nganga pa ia. O le atua e to tasi. Mo le whaavavau lava. Everybody say. Whaafutai. O te whaafutai atu I lau sunga e whengainga lui. Veo e musui o au whainga luenga al nei nu. E si tia al taulanga al tātou mafutanga le nei tai ao. E le fisilingia whaafonga alofa, fonga le atua, saunoanga, whaafutai foi. E le whe au. O e molia I lau saunoanga I le nei tai au. Le ngata I le ola afa a kerisiana. Ia le ola foi lango whale nuu. Wai a inga mea ia I lua. I le nei atu nuu. O le mafuanga lea o le ola ma le lau ola. Ma lau usi. O le ngā luenga le atua I le atu Samoa. O na o le la waa se e lua ma le anga nuu. Whaafutai tele. Steimi o na wha uma atu leo sa mātou whaamtalanga o le tatalo le uma. Le fio le fionga le. Sa tele ma tapa au, songi ma tawai mpo auli. Ia ma feta lainga foi o le nei nu. Ia tumu pele utu ala usunga whapeina. Whea ngainga uma le tātou nu. Ili fina ngalo pa ia o le atua. Ai ale ngā luenga o lo tau whitai tunga iei. Le nei nu. Whapea foi le nei pito le ngā luenga le atua le atu Samoa. Na ia mātou whaamtalanga ia mana mātou upulua lua. Le nei tū lao le tātou mafutanga le nei taimi. Ia le tātou whaasanga loa. Whaatino le whaamoe moe le tātou nu. Ma le mamalu au fia mai. I le whaatala u lātu le nei nuu. I lona lima vai. O le whe aua le sunga le soasoani sunga I alui nei tai au. Ia a whai ana lofa mai Yesu. Ia whaapea foi on tātou wā lofa wātasi tātou nu. Ia ngalelei. Awa le pole. Te whātutu mua le atua mea o ngā ina. Wa umar tātou ngā luenga. O le whaasilinga leo la tātou whaia wha mole. O alawa mea o toe tau te ngā whitia. E sa saa loa tātou whaol nei aso. Tātou siwa fia. O a mata nei wha moe fōlinga mai e wha noa. E ai ono tau sila mai. Pe e wha noa le tūlai al komiti. E ai ana wha noa tūlai al komiti la matanga. E wha tali sa I fo il tāru sanga I le atua. Ia vi ia o ia le nei aso. Lea laua, te tala lea wanoa, wa mai lea wanoa I sunga I whengainga ma lea tua, a lea tātou tau mwhai loa, whaatino lea anga lei me lea lofa lea tua, wa mwhai ana fuai ma le nei aso. Manuia lau sirisila, manuia lau mai moa, manuia le wha moe moe le tātou nu, lau sunga tau pa u, tu watu ia te oe le tātou wha moe moe, wha fuina. Ia, leo mai a ona whetalai, le whetalai ngā maulunga ia I la ua le ngoa mtua whanga ma le alau
ia wa fo se matu pala o se nga tole au fainga ruenga stofia le tua le fio sa tele ia mai se tapa au o tato nu male loa o le vala aulia mal tato nu o le o tato wanga mai loa mo le amata lia o le tato pol kalame o le o mai o na momori la palapa malo ia o stemi o na toi whaftaile ia i o ftalenga i le ingoa mtua temi nei o le whaatulanga ina nei o le tato pol kalame o le tatala ina o le wha moe le so o le a sau noa iai le a fionga ia songi ma le tawai o le co-chairman o le committee ia o stasi fo i o tamali o le tanto o fioanga nei o a lao ia o ia leo le a sa mo le talaina e vala watu tato wa fia a ta pena mai le saanga le fionga i le ia songi ma le tawai sa ili laupanga lunga le dance floor o tato o le alu 3 2 1 Silva Yeah, mala. Oh yeah. Hey. Yeah, malo. Yeah, going. Allow for Chelsea. Fly, baby, fly. Asara lawa koyo. Asara lawa koyo. Asara lawa koyo. Imasa masisi. Masisi. Masa masisi. Ya gonna. Ya gonna. Ya pinna, go pinna. Ya gonna. Asara lawa kuyo. Asara lawa kuyo. Masisi. Ya gonna. Ya gonna. Asara lawa koyo. Gurumano asara now we're go yo. Masisi. Ya gonna. Ya gonna. Asara lawa koyo.
Ya, leo mua siva le au kuka ma le au fai plate le I fai al tātou wha moe. A mai alon fa plate le tau maftanga nga I uma mai loi luma ia tātou wha le ie. Se I o kako pingi ni nge yaso po e o tātou malos. Ya, au te wala watu I lau fionga songi maltawai. Ya, fio mai a mo le mo lau sa anga I le so. Iau te manatu ua, mai ona, whata oto le ala fua I le whitalainga I ngoa mtua, ia whanga, ia, o le whinangalo lava leo no. Ia e manatu o le atau mwhai atu le whamoe o nei ainga, ia peo na iai foi fofotanga le fioanga le nei aso. Ia o upua le tamai a tia pula se wa se el mea. A tatou woi wha anga tamaltai e mo mia uma foi o le wa e wha oso ai le tatou sa. O tala le tufunga tolu ap foi sfur tolu note le alu le wa. O lona winga e mo mia uma a ingo no e wha oso ai tatou siva I le asol nei. Ia o le atau mwhai le nei a inga. Songi maltawai, ia o le tau sala, ia o le sau noa ai le tamaitai, ia le mala, Marie, ulunga ono, lutu, Lang, Thompson, tawai, ia o le manai al neia inga, ia o le atau mwhai mai ai le tau le lea e tō tasi al neia inga na malanga mau mai Virginia, ia le sunga ia Anthony, William, Hankin, Yuli, Levu, Lauti, Leo, Tawai. Ia e whafonga I wha oe te tau ia inga I o tō lau ina atu. Ia o le hivi ma le ano tangata ia la tō tanga iai. Ia talo atu ia inga uma o lo ia tunu mamao. Ia alofa mai. Ia e ale wha moe moe le tātou no. Pea ona tau mwhai atu le sfinangalo le fionga le alo salmasina mta mao le no. E le tre solomuni a lao. Tātou la tātou oi luma, ia, talo I le tua, ia iau manul, tātou whamoe moe nei asu. O le sival nei a inga, ia o le atala I le sfulu afe tā la. Ia, whaili, ia, o mai losi tātou pese, talo atu I tātou a inga uma, ia, e mo mia lau tau sosoani, ia, e whaoso I tātou sa nei asu. Whaftai. Ia nau whafonga te saunoanga la fionga ia songi maltawai, ta tala le whaafianga malsasaanga la fionga ia songi maltawai, o le tai komiti, o le alau fautasi, se fulu afe tala. Yeah, se mani. Maria. Yeah, so yeah. Se e ani se tanga o mai moa. Repetu mas sa e ole a pia pia. Tala me siva mai se e pa tausana. Asai se mapusanga olowanga te malolo mai masanianga oleola so amale file muolo soifua malanga maya lao mosa webanga le lau sa ele palema sa sei ema ia laulo mitana
se pau pau. Wale maona moe le petu ole au Ea ua o mai arau E kile muele ngao Ia ele o se toa motu kola Ole toa manu manu E masani so o se vaiva Ya, malie Ya, se malie Mafio sa chele ole alo salamasina Susuma o puta popo mapelata Susuma ile tama ita iole ta uepa Paapea tupo e mau matanga loa Mamalu mai o lua ino amatua Panga male alau Le lua sana se elua Alele ole bai o sina ile lai tubai Apio mai o pua au lima songi male tamai O alo tutu sama ole tuya tuwa Maliu mai on lua aba mati apula Paapele mamalule sama tuwa fainga O paiana na totopi maiana mua Olo ua tutane le manua Paatapatapa e se papau Wale maona moe le petu o le mau Lea ua o mai alau E kile mue le ngao Ia ele o se toa motu kola O le toa manu manu Matani fia fia Olo ua tutane le manua Paatapatapa e se papau Wale maona moe le petu o le mau Lea ua o mai alau E kile mue le ngao Ia ele o se toa motu kola O le toa manu manu E masani so o se faiva Alala i o faiva maneia Sua mai Fly baby fly Yeah Tasilu o tolu fasa Whaptai atu i la whionga ia songi malutawai, ia maisi o siona a inga ato u malawa, ia whawhitai li sau noa i la o whionga i le taitai komiti, ia o se tasi fo i o whitupu pula o le tātou nu nei. O tua atu o le saasaanga nei i le whionga ia songi malutawai, o le a saasaai li whitalainga ia te pula, e ui lava fo i o lo uftia le paia o ainga i le au pōngi sa, ia ai le mawhai ai o nā vesea matape, le mōli o whaavae o le tātou nu. O le mea lea i tuatu o le sausau noanga a tawai, o le asauni mai ai tia pula, i tuatu o le sausau noanga a tia pula, o le a sausau noa ai le fionga i le whaipule o le vaifanua, le fionga i a Sean Va. Ia, i tuatu o le saunoanga le fionga le whaipule i a Sean Va, o le a sausau noa ai le fionga i a Tangaloa. Ia, o na whaasolo atu ai lava leo le tātou Paul Kalame, al taimi nei tuatu whaili mo sin tātou pese whaangau ioi, ia, o na so mai ei lea, walau atu ai lea i le sui o le ainga sa tia pula, ia mo so tau sui e whai mafonga le pa ia o ainga. Mai al tātou pese vave lea, ai ua mawhai o na whanga ioi nisi o tātou fuafuanga o na o le lango malosi mai a nisi nei o pisi nisi. E pei o le McDonald's, company o le Tool Shop, ia whatasi ai ma le Willys Constructions,
whaatasi ai ma le company a le fionga i le sentoa ia utu. Nisi nao company whai o na fsoso ani mai nei wha moe moe, mai lava i le amatanga o le tātou ngā ruenga o le a whaafonga mai pē i le tātou live i lunga o le YouTube ma le Facebook page, o le a whaailoa atu ai au utopi sinisi, ai maise o le au whaipaanga, na mawhai o na fsoso ani mai, e le ngata o le tātou whalewaa, a o le tātou ngā ruenga walo o toi ma mausa taimi, o na whai wina lea maumusa. Wala watu le tātou fioanga a fio mai dance floor, ia a o tapena mai tua le ainga o te pula. Whaili! Yeah, man! Malo! Yeah, good luck! Ole, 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 ole. Yeah, man. Along the way, man. Shake it, baby. Yeah, like that. Like that. Like that. Been on the fire, it's on the fire, burning hot, hot, hot. But see people all around me feeling hot, hot, hot. What to do when the night light up? Music sweet, I can get TV. We need a better song. I know. I said, boom, get ready. I said, rum, bum, bum, bum. I said, boom, get ready. I'm feeling hot, hot, hot. I'm feeling hot, hot, hot. Hey, hey. Hello? Some people wrong it, and the people chucking, feeling hot, hot, hot. Give up the spirit, I'm on the door, feeling hot, hot, hot. And what to do in the light, music sweat, I can be sitting down, baby. We need about this song. I know, not from there. Tip it up, bum, bum, bum. I said, boom, baby. Hit it up, bum, bum, bum. Boom, baby. I'm feeling hot, hot, hot. I'm feeling hot, hot, hot. Hey, ole! Ole, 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 ole. Ole, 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 ole. Ole, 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 ole. Ole, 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 ole. I'm feeling hot, hot, hot. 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 Ia, whaafitai, whaale oso le mea pe o le vevela o le angonge, koe vevela koe i malela. Ia, o te wala watu i la uftalenga whanua tele, whai masui o le pai o ainga, la ainga sa te pula, ia wā fo i le wha lau i loina o lau tō siva i le nei aso. Ia, whaafitai atu o lau tō whā, tō pōu, tu sai fo i malawa no tu ina mai, nei ainga. Te tonu le nganga i le to e whaalua ina le whitalenga i la ua i ngā mtua. Wa umana pai lango, pa ia man maa ulunga le a fio anga nei a lao, fio rau fio ngai lao. Le aro San Masina i a whape fo i a fio maupu, i a i teinane le sam whai ngao le. Ia i tūlanga au tapa au, ia a mensi fo i whitalenga. Ia la ua ngā matua, ia whape fo i le sui
Pauli matsogi matavai ia fitalenga ia la ua te pula ma vitalia ma malu ole samatu fainga ia ma si fo ma malu le tato fioanga mo fain fata sine yasu e le to tu samatu fa mtalanga pa ole atonu ele to pomala ia tu sai mtulanga lo ia ile ia inga ia wa tu malo mo fai langi flaunga ale to fai ati pula le sa no fo foi ia petai ia le lava o tau fai mai sulio la inga sa ati pula ia tau fai atu so soan pe tasi tala pe lua tala ia tau ia ina tau ne ai o lo ia pe ma to tau fai atu so soani ia war so fo ne ainga ia o melea ola se tau fai atu e fa ulu ba to sival to luafe lima se lau ole lo ia tonu ia to telefo ia alom fa na o ne ainga pe ba se fo ia sama tuo lo tonu tam fainga nei fa moi ia pe sai o lato umana ia o sau mal nei fa moi nei tupe po le nei seleni ia wala lato tua mo le sa nei fio anga potato fianga nei ia te uena ia rofa le tua fa manuia to seanga na tonu le fa moi ia ai te tonu ia tato te tapoi fa tas ia awa se vi inga le tua ia mo mai fe au mga roenga matiu te lo tato nga luel nei o langa men so fuanga o le melea o mato siva fa au ile tinama tua o mato ai nga lo nei ano vale ia mari maima tala mai au o faltua ia to tinam o se tu to te o tato ai nga ia e fa o el tato fa moi e fa tar sanga tu fo ile ai nga uma o lo tafe toto le tia pula ia su mai matala au mai lafo mai ma au mai uma me nai tonu o tanga au nei to ese me alo mal tanga te lona aiga ia o tato siva munmuli nei ia pe ona tala no atu o la le tele se fa mtalanga ia lo fa le tu fa manu nei fa moi ia ta mai se tato pes na ua whafonga iai o le saasaanga alftalenga ia te pula malona ainga ua talaina i le tolu afe lima se lau tala ia maleisi tolu afe lima se lau lea la lafo le foloa ia o na anga ia i lava le ilunga o lo lātou saasaanga Sawia Ya, malie se malie So we
tau ai so se. Se mali. Oia se imo e anelo. La ia se change Samoa. Venga wia i hawi tuti no mai mai. Asi o ole au mai moa. Vesili chama po ai le noa. Le pesei se va e mani le atoa. Oi pati ma pole au mai moa. Bemo le pesei ti sapele lo. Le amatonu lea. O pia ngapa Samoa. Asili lava lo pa amasani. Pia ngawa e masani ai. Te ora me ai. Le ai se fai ti o mai. Ya atala ia. Ya. Se mali. Just say lu antolu fa. Staimi o na whafonga lea i le maau o le sausau noanga le fionga i a songi maltawai. Ia wapea fo i le saasaanga le fionga a le ftalenga i a tia pula. Lea walona lua i ai. A e te pena mai e loi tua. Ia le saasaanga a le ainga o Tangaloa. A mai a saasaanga a le ainga o Tangaloa. Ia o na fio mai leo lau fionga i le whaipule o le tu malo le vai whanua Sean Vaa. Ia mō lau sau noanga. Au nisi nei o pisi nisi na mwhai on of soson mai tātou wha moi. Le tool sharpie tā funa ma pangopango. Le company le Tony's Constructions. Le fionga ia utu poasa ma le ainga. Le company le Snow Constructions. Le company le Willys Constructions. Le Quality Painting. Le company le sunga ia tuatasi. Cherries hengafo maltausi a Loretta. O le sunga ya Mike Pulu. Sa so ni mai le tele nisio fuanga o le tatou ngā luenga. Sadie's Thompson and Sadie's Hotel. Sa o latou whaavanoina nisio potu en lofo ai a tatou tufunga e to lua mai New Zealand. Le company le GHC Reed le o loa o le ala i tafuna. Le Aveina Brothers i matuu manuuli. Le Chinese business community i le motu atoa sa fsosoani mai fo i nai tangata saina. Atou whetau i ngai sainga ia alolofa i ngai a kako kanga sainga o le sa fsosoani mai le tātou wā. Tutu i la stoa i whangatongo whatasiai ma nuuli ia male latou printing ia wafsosoani mai fo i nisio fuanga le Morris Canlins gas station i Utulei, le K&K, TSM, le Whaleoloa TSM i Tafuna, le O&O, H&H, Family Mart, Island Cargo Services po le ICS, lea o loo awala mai ei le tele o a tātou uta mai New Zealand, ma Amerika mo le whaamoemoe o le tātou nuu, ia watasi ai ma le company a le All Star. Ia whaaftai atu i company nei, ia mana company nei ale Prism LLC, whaaftai tele mo loutou wanga lei. O le siva la so ai, le ainga o Tangaloa, whaamole mole sautou sui, ia mo le wha lau ilo ina foi, o lautou saasaanga pe a whaapewa i nei. Liu mea lau fitelenga malanga. Stasio tia kono whatutua ino le karesia. Ia, whaftai le manoa. Lau so whafo le tonka men. Ia me se foi le pa ia ma le manu le o laudia ne nei tau. Ia whaftai foi le pa ia tatonu. Le ua whatasi foi. A foi fa mo sa fa wau fa po. Ia le ua toia ni nai aso. Ia ona tau nu roa le male manuia. Ai ngo Tangaloa o lo fa fonga mai
ia tunu mau ia manisi voi o fatasi ni nei ia so I fare ia alofa mai le siva tanga loa le la tamfai atu ia le a fia kwa ile tina matua o nei a inga ia vea tanga loa ia ai se taimi ia ona tau fa fonga le a fai o nei fa mo talai nei tae malanganga fa lo ia manuia ia fo fanga nei ia so fa tai Ia, whaftai atu I le whtalenga ia malanga e whai mafonga o le pai o ainga sa tangaloa. Ia, o lau tau sa saanga, leo o whailoa mai e lau lua afe le tupe o tala inai. Ia, o leo le asa saa mo le wha moi o le ainga o tangaloa. Ia, fio mai ala o fionga le tina matua, vea e te sa saa wa le wha moi le so. So ia! Maria. C'est Maria. Yeah. C'est Maria. Yeah, Sawia. Oh, you are Lolo, Ole. So malo, oi samoe, a sound for a popo, so open my ear, it's your oi ma sani, ile ai sani. Osio uno uwe ele machua dona e malulama olsoni le sofa ole ai e ua ese ole oma ole malata e pae pepeño le kiona oi samo a sound for a popo it's all be my it's your utilani oi wa ma sani dile ai mi sani oi samo oi samo a sound for a popo it's all be my it's your utilani oi wa ma sani dile ai mi sani atala ya Whaftai tele il tātou tina matua I a vea, tasil nei toi ulutai o tātou nuu, nisi o tātou matua tausi o loo iai, ia ole nei lava e whaamalolo mai o nol whaingatā o tāu whaamau popoina o alo matupulanga o le nuu, ia e mai se fo I o le whaamoe o tamā o le nuu o wāsa whautasi e whaamau popo ai tupulanga. O le temi nei o la tātou walo atu mor saasaanga, a le fionga le whaipule ia Sean Vaa. Ia mai o le a tātou o atu saolo I lungo le foloa wha mole le whaili. Ua foa ina mai e le fionga le whaipule.
o le tu malo le vai fanua Sean va le mea alofa mo le fautasi a lao ma le tātou nu i la wafionga sa tele po auli ma le mamalu o le tātou nu wa foi na mai le mea alofa e tasi le afe tala ina ai lana sau noanga ia o alavan tupe le amau o le foloa ia o le afa o popo iai o le a tal tātou pese. Salanoa matamali faina unga malenu otula lo uno usa ofanawa walele oe ile basa lo uno ue kaimo utopi esilile ila utaopi autusai iliatua ile neamomi le mautala watu tukuma le ie tonga po ope ale pongai opini ba amau one ime a uma matatu lolo o lango mauai ai le manu ua ulu so yele paita le pa atupu manatua upu ale atunu e mamai le tava e yona pu Salanoa matamali faina unga malenu otula lo uno usa ofanawa walele oe ile basa lo uno ue kaimo utopi esilile ila utaopi otesa iliatua ile nubo ya madie se male Tasilu tolu fashu ya faftai atu ile lango al tātou nu faftai fo ile fionga le faipule ya Sean va molo na sao mole alau fautasi ole taimil nei ole a soai ma le sau noanga ale ainga o tapopo ia a faio ia nei sui ia mri mai mtal mai ao ole a fa solo lava tatou siva a mai el siva lea ia ona mavaile ona i foi sino pese a lo tau fa a mau popo pea ia lo to ma au mo lo tu milo sia ia mai lava ile urua siva e mai siva ia lo fa nga solo nei a mai al tatou sau no ngal nei ale ainga o tapopo ia fa mole o loto wa vanol nei sui o ainga o tapopo fa mole ia tamel tato pese fa ili fa mole ta me stato pese se i tau vai ai foi oi la to foi o mai bo mai i le upenga te fai langi i le poneru ki fanga YouTube fa pe foi i le alau fautasi a Facebook page ia fa mole
O le nā wai lunga le barcode e whai mai ai lau tau fuai. O le o mātou tau li maina le tele o tātou online donations. But lava mai lava le on saifa mole lo tau na malu malpaia. Alo mawhanau o alao lo papa au ia tunu mamao. Lava mai lava lo tau on sai se tau wha mau. Popo pepa al komiti o na amata lo le on tau lau lau atu. Ia tātou fuai mai lunga o le tātou penga te whailangi. Ia leo tau nu mai le sui o le ainga o tā popo mo le whaalau loina o le lātou siva. Ia whaftai mo le avanoa. Whaftai ono le. Le nei aso matango fie. O tātou wheloa i le nei malai. Ai le umi sautala. O au leo wa whai masui. O le sao le mato ainga. I le masalo e eise teimi o taunu mai ai. Ia ona whaua watu lea le mato. A o le mato siva. O le atatala i le afe tāla. O au le nei. O lo suafa. O te matai le mato ainga o maupu. O le whanaua a meki afa. Tā popo vai whanua. O lo whaatasi mā unei. O le tamalengo ia Joey and June. Ma le whaletua i Asina. Tola moni. Ia, e nao mātou ala ia le iei nei. A le tele o le mato ainga. Ele i o mai. Ia po ai ala le tangaka e whaalongo ifo e kau le a ingalingi. Ia a lofa mai. Ia o te loa wa vevela fo le aso. Ia o le mato. O le mato a sao atu lea i luma i tato a inga. Ia tā mai lol whaide o la whai tato siva. Ia soifua mai Emanuia. Ia whaftai. Ia whamasau sau hia lau whionga. Se mai tu tonu le pale ai se io upe se mau tu tu la ula pala ya sila ilo mai sa sa wa io be ide malama ka upe wa ato be Siva mai, Siva fia mai ata ete aulelia, mai ngava aleso, he wa pio se alo. Ya, Mani, ya, so ya. Tato titu iluga masisiva ole taimita wale o ai ma pia ma bibi ile matai ese ai no fa atu o ia e alo fa le ete mai ole o ia alo la no mai Siva pia mai ata ete aulelia mai ngava alesu he wa pio e se atala ya yo e vole ole la sambo se malia tasilu atolu fa
Ia. Tuatu le wanoa nei sunga ia nio. Ia, mga kuaere koe kau papaoinga whakupe mua pa ia o le so. Koe kad kongu lere wa mai o papai ki a iupanga. Kad kongu wha mo moe wha lepa lau lai o le fiafi, sila whai marku ka whai koa, e ei le so. Leo kai kai inga mai le soifua, ma le ola o ka kongu. A ei fwere kari kongunga, a folau li si wa moa po le maka uporu. E folau i le kaulau mea ka koke le iloa whakia ka mai. La ngonga fo inga le ei le so. Panga lava lea, e ui lava, i ngisi kulanga ma kulanga, la lolo lava le kulanga lo ska. Ang whapere se mako whamkalanga. O le mako sa vali mai le ngei kuaso. Ia leu se molongi o kapua inga fo i leu se whasou. Ia mai se lei ku o le ainga. Ia lo kapua i mai. Ia mako o mai wha o mai mako so swang. O le winga upu whau kasi. We are one. Kasi. A whai kako ki of koko i whapea. Lene re manguia. So o le mea rea mako kam whai a kuai. O le sosangi lea a le ainga ka pop ke reki ki konsala. I le kako whamoe moe le so. $4,000. Whaafi. Whaftai. Ia, whaftai tele le pei o ainga, ia mo le mea lofa fo umwhai on tui na mai, mo le tātou whamoe moe le so. Ia, o le awa vai te isi a tātou foe, se i o tō whaafonga inisi o maa au, a leo a whaafonga mai, o le lātou fsoswani leo umwhai o na awina mai, ia e tasi e whaafe tā la, Amerika, ia wal whamoe moe o le tātou nu. O le sausau noanga le nei na tatala ai le tātou whamoe moe le nei aso. Sausau noanga por sasaanga le fionga i asongi maltawai tatala i le se fulu afe tā la, whaopopo mai Reverend Penny, le sunga le whaiwhe au ia Penny, ma Tina, 5 se lau tā la, so soani mai ia muta ma le ainga e tasi le se lau tā la, Dr. Robin Mavasai, so soani mai i le sausau noanga le fionga ia tawai 3 se lau tā la, Wiki ma Malu, Max ma Tamara, so ni mai e 2 se lau tā la, whaopopo mai ia akenese leo 3 se lau tā la, whaopopo mai Travis, sila whau tasi se lau tā la, whaopopo mai le sunga ia le ataua se lau 50 tā la, whaopopo mai sa ili malo ma flo se lau tā la, whaopopo mai le ftalainga ia whanua tele vai ngae, Dr. Vaianga e se lau tā la, o le tupe na oina le foloa, afe tolu se lau wha se fulu ma le iwa tā la, au wha inga na mawai, se fulu lua afe iwa se lau iwa tā la, whai mea alofa mai le tamai tai o whatu malala i le tasi le tā la, maua ai le wha opoponga o le, au whanga atoa o le, sausau noanga na tala ai le wha moe moe le fionga i asongi ma le tawai, se fulu ma le tolu afe tā la whaelo mai pe fiel pati. Ia, ole a se i tātou se atu e wawaia tātou foe, o lo iai le tātou nisi o tātou whawhiawhianga a e whamolmole. Ia, ole a kaumwhaia kurikuri mta ngau le tātou whamoemoe le so ina ia vave o na o le vevela o le la. Ia, o le sausau noanga po le siva o le aso ai. Ia, leo le a silisila le tātou atunu ma le au fia. O le a se siva kaupa u. Fai al tau pulenga la fionga i lalo salmasina. E whamai la fionga i lalo salmasina. E fai al siva tau pa u. Ia, o leo la o le a fai le siva tau pa u. O au foi o le tasi sui o le komiti le nei. Le fionga ia o lo fai ia o ma ave fe au. I le vao le fionga ia songi malitavai, ia maliftalenga ia fanga, ia male fionga i lalo salmasina ia sa tele male ala o, ia mpa auli malitatou nu. Te talaina i le lua afe 5 se lau tā la. Talaina i le lua afe 5 se lau tā la, vala watu, ia. O ai angi mangongo, ngi vailoa palau 5 kangaka uma o inge ia alo lofa i ngā kangaka. Ia o loutou wawanoa le nei.
Tamel tato pese. Yeah, say my name. Yeah, yeah, so Emmanuel Badea, Tau Sangi Fumala, I hello Suita, Ile Paiba Oma Pau, Talu Olo Upokole, Ile Ite Iwale Taulau, Taunu Uwale Upu, Uwale Aule Ila Ila, Oya Sinai buhay malu Inupane hai Tama olegu Olo ofia fia Ila teine metu ainina Ho upusata fai Male au amene ilunga Ai atu lo uloto Ona osa utupua inanda Ine ili lo utubo Ai hali halina otuma Oya wela Say fly my saupu Tua ini mala Tua imanu Saufuna la upele Saufasina ipuba imanu Se inu ane hai Tama olenu Ya mali Ya boleh oleh lihat Samuel Tasiru atolu fasho Ya, faftayatu lo to wangalele. Staimi ona fafonga le yai. Ai o le taimile nei o lo yai nai siva fa o popo ia wa tu ina mai le taimi nei. E a fo I staimi ona fafonga le ma awo isi tatou siva ia o tu na yatu lo nga lue mai le vaenga le finance taimile nei. A o le te wala watu I le tina ia whalanginga nina tua au Clori. O le Post Commander, AMVET American Samoa, le ana tarsanga mai mwhaulu lana siva. Ia o te wala watu, wha mole mole te lua fio mai. Ia whala ulo fo I le lua siva whaftai le malanga mai te lua malanga mai whala lima sifo. Ia o leo walua tiri alua lumai ia ono lango ino le wha moe le alau fautasi ia po le fioanga wa alau le ne yaso. Malo le soifua. Fa'ata lofa atu ile mamalu. Malo, my name is Francis Andre Glaudet. I am a Falangi from Amanave. I married a young lady from Amanave, and now that's where I live. I'm representing American veterans, AMVETS. Malo. AMVETS is donating an amount of $200 on behalf of Afionga Satele and Afionga Fanga Siti Sunia, and members of the American Samoan AMVETS Post 0001. Members here
our Post Commander, Falanginga Nina Tua'au, First Vice Commander, Christabel Jennings Joyner, Janet Muli Bola, and me, Francis Andre Glaudet. Our dancer is going to be Falanginga Nina Tua'au. If there are any veterans in the house, please support Commander Falanginga Nina Tua'au. Whaftai lava I le awanoa I le nei tai ao. E amatu lava le whaalualo. Ma le whaitete I le tātou whatasia I le nei aso. Wahala lava no usau taloi o lo uso o Janet. Ma lo uso o Christabel. Ma le support o lo uto alua o Andre. O Andre is out my Washington, D.C. Now meet my way the Pentagon when I was stationed in the Pentagon at the Air Force Intelligence Headquarters. That's how I got to meet him 48 years ago. And we're here to represent all the veterans. So if you are a veteran, let me see a show of hands of veterans in the house. Are there veterans in the house? Please come out and show your support for Satele, Maleafionga, Yafanga, Fiti, Sunia. Mahalo soifua. Ia whaftai le lau sunga whalanginga, ia whapea le tamau le ainga, ia mo le nei me alofa te le lava ufo, ina mai lua se lau tala mo le tātou whamoe le so. Ia, whatasi manisi o meo le maua I lunga le whulua. A mai al tātou siva lea, ta pena vai e tua al fitalenga I le ingo am tua I ale ala o ma le ainga. Ya, se malie. Ya. Se malie. Ya, sawia. Manuel Pepese, ilunga le tonga ele, hoi ala sami watatala, ile lanu moana ole basa, e tua le langi wa pesini, o opera e ala upesini, le mana me ale tauna uga kaya miti, hoi awe darling. So I took my ando Holo walo fale na dia ua elo Tasilu wa tolu fale alofa Ailima ila wa fiona Wala bea yo umama Mau utotonga Fai maiola lola volitalie, Ichala neo le fale marie. La puma no wairo alio le komiti, Wata ua le papa o misi amoibe. Esea, pa apetai, Wapio maiole e kale, Sira ile va le tusipaia. Atala ia. Ya, manie. Tasilu atolu fashu. Whaftai atu mo le sasaanga Falanginga Nina Tua'au Glore. Ia mo le nei le afio mai foi maltala mai o au whaftai tele lo lua fuai. A mai ia le tātou nisi neo fuai ua le atou laulau watu. O na sauni mai le itua o le sasaanga le fitalainga ia le alo. Le ngomtua ia le alo ma le tausi ma le ainga ato umalava. Ia itua atu o le fitalainga le sasaanga le fitalainga i le ngomtua ia le alo. Sauni mai ai ia le ainga o tau e wha. Sauni mai le sasaanga ata mai tai o tau e wha ma le ainga ato umalava.
ia wa fo il tatou fa moe le ne yaso i tu atu o le ainga o tau e fa sauni mai ai ia puauli le ainga sa puauli sauni mai ai tua ia ai i te tonu o le vale na e iei nai siva fa o popo ia ua tu ina mai o le amatu tau fai lava e fa sauina le tatou teimi o na o le velo la ia me se foi ia vave o na malo losi o tatou nu mal tatou o va o disi ne o fo ai mai lunga o le interneti po o le upenga te fai langi e ala mai le tatou ia tatou donations ia o tau nu mai wa lu sa o lava i le bank o le me alofa nei tuna salamasina le urua ia li ma le ainga atoa umalava lima se lauta la o fo ina mo le fa moe o alao a kene se leo fo ina mai le tolu se lauta la fo ina mai a kene se leo Jaylin tuato'o fo ina mai le tasi le afe tala mai a Jaylin tuato'o o le stasio tama whanau o le tātou nuu tina tu uanga fo ina mai mo le wha moe o alao i le so afe lua se lauta la o le me alofa nei na fo ina mai Travis Silafau tasi le se lauta la Derek Satele fo ina mai le afe ma le lima se fulu tala Leo Fanene fo ina mai mo le wha moe o ala o tasi le se lauta la. O le mea lofa nei a Val Bailey, leo fo ina mai a Val Bailey tasi le se lauta la mo le tato nuu. Lupe Iva Sosene fo ina mai le se lauta la. Al Capone vai fanua fo ina mai le lima se lauta la. Victoria Satele fo ina mai le se lauta la. Sunny Elisa Ras tolu se lauta la. Ia ma le fionga il tamaitai fai pule o le mauputasi le tu malonu me la iva le fionga ia trude le tu sunia fo ina mai le lima se lauta la mo se tasi o foe a pango lea o se i mai nei ia lao le li o tu si tala sunia ia o nisi nau me alofa online mo fai on taunu mai le temi nei ia fai lava lo e mai mo mai lunga o le upenga te fai langi o e sila mai nei ia ila tau o lo whaatinoina le tātou wha moe ia o le tū lea o whaasolo mai ai le tātou polkalame o le finance o lo taitai e le fionga ia songi Maritavai o le whtalainga ia au katia te ngau sa tele o le whtalainga ia matua i au Elvis Liufau ia o le sunga ia tapu ele whaasala ia fatasi ai ma le tamaitai o Rowena Mamea ia ma le faltua ia Matavai ko la tauia o lo whangai o ia le tātou tupe ia whapena fo i manisi o alom whanau o lo i tonu o le tātou o wā. Al taimi nei o te wala watu, te ringa ia lingom tua ia le alo, ia whai o sauni ia o lo tau taimi nei wha mole lava. Ia, whaftai kia pa u mo le avangoa, kula ia i le ava ma le whaloalo. Kal kongo fo le kaofi e le koyo o lava se whamkalanga i pa ia ma le maulungon nge asu. Mga kulele wa mae au ngakapui le kapu kamari. Le maulunga ma le maupuepu nge kai au le sao mai pa ia lau whengar wenga kofi a le kua. Pio le fionga sakele ma malu fo o kapa au nge ngu. Ia e mese le komiki malosi lo whaafuinga le kako whamoemoe. Hange foi le pa ia le kako au fie a inga wo me masangi o whaion kako whelo a nge asu. Malor soifua. Malo le langi mama. Ia whafkai wa maua se awangoa ngei ku o le kako ainga. Ia o la ainga lava ngei o le kako ngu. O le ila nganga whafkai o leo fwua kako koe whakaskasi. Ia e ale ko whasa ili le kako ngu unong wha moe o le koe kaua ukala inga. Ia o le kula ila i le awa mar wha alo ke kongu al ka ofi e kele i kai au le aku ngu.
Whakai o ngi aso. E o le kai au mala wa ngi uma malai o le bes. Le ua kako swalo pule ngi aso e a le fafao. Ia kako avela i dumo le kua le ua mai o ngasi ile. Vi inga mar whaafikai ka pa au le langi. Al wha mua ngi a inga kal kongo vela le whala. Wha mulmole avala au kako au vaa se isu al kako au vaa i luma i o wha mulmole. O kako e rea loa pong sa rea loa le maluru e alo le la. Su ai luma kako au vaa i o wha mulmole. O aku mamaku ako vange lava le pai o lau fia. Kama la skola. A wha longo i fo o leke koreng lungo stage. A molmole fea ngai male kako choina fa molmole. Ia o le fa molmole o ngai ainga o le fa molmole lava leo le kako ngu. I ngofo i ka paau a me se foi o pungo o le kako ngu. Le o le kako ngaluenga fai fakas. Ia ngau kou silsila ki ei le kako au vaa. Ia o kala inga le kako siva la ainga umalava ngai fa molmole lima afe kala. Ole a sau ngoa ia kako au le kako au vaa. Ia male malu foi ngai ainga fa kai sapi fa mal mai fa tai mo le ngo ka pau. Ia, nā ua whafonga e le tātou tunu, telenga i le ngoa mtua, ia le fo wai e yuli a toa leo waa. Ia o le tātou sival nā ua talaina le sasanga, telenga i le ngoa mtua, ia la lao lima afe tā la. Whaaftai. Fly, baby, fly. Yeah. Allow motors. Asa ini simaku sama uluanga Simalo longai masani anga olehola So amalai pile muolo soibua Malanga maya lau mosa wemanga Le lau mualea Sa elefante lima Salsa I ehwa Ia laolo mitanga Olo ua tutane le manua Maatapa ese pau pau Wale maona moe le metu ole mau Lea ua o maiala E pile muele na se toa motu kola, ole toa manu manu, e masani so se faiva. Ya, ale, ya, Afio sa tele ole alo salamasina, susuma otuta popo mapenata. Susuma ile tama ita iyo le tauafa Paapea tuku ibao matanga loa Mama lumai oluwa ingo amatua Panga malea lao Lelua sana se elua Olo ua tutane le manua Paatapa
tafa tafa e se pau pau. Ole maona moe le petu ole mau lea ua o mai alau. E file muele na oia, ele o se toa motu kola, ole toa manu manu, e masani so o se painga. Atala ia, ya se malie. Suomai. Silua tolu fashu. Ya taluai o le wolongo mai ya u olo ia na isi a inga olo o anga i mai. Ya mele o le ava vai ya foi la vai foi lo fai per nga luenga komite fa ma popo. Na o tasi la versiva leo fai o na maua leo fai temi nei na o le fionga ya song merta vai. Ya o fa solo mai lava ia le tapenanga fo ia le komiti. Me leo te vala utuai siliva pen fa molmole. Ya tu lei mai nei tato pese na se tau fa. No fu file mua fo nei vaenga o le tato polkalame. O no vala aua tu lei le ainga o tau e fa. Feo le tamaita ia tau e fa mal pa ia le ainga. Ia mo lau tō sau noanga. Ia, whaftai le tātou whaili o le sāsaanga le nei ala ainga o Tia Pula. Ina ua sau noa le ainga sa Tia Pula, o le tupe na te tala ai,
e tolu afe lima se lau tala. Whaopopo mai pe se whea manaia ma ano vale se lau tala. Whaopopo mai le fionga ia fotu i tele ma upo le vavau e se lau tala. Whaopopo mai lupe sina so sene se lau tala. Whaopopo mai ia whanua tele Dr. To'awhawa ia ngae lima se lau se fulu tala o le tupena maua i le fola e ono se lau iwa se fulu ma le tasi a tufa tasi o le tupe wa maua i le saasaanga le ainga sa tia pula lima afe tala o le saasaanga le nei ala ainga o Tangaloa le ana saasai le tina matua tatala i le lua afe tala pe se fea manaia ma ano vale na whaopopo i se lau tala whanua tele Dr. Vaiangae whaopopo le isi se lau tala tupe na maua i le foloa e tolu se lau ma le ono tala o le tupe na maua i le saasaanga le ainga o Tangaloa lua afe lima se lau ma le ono tala o le sausau noanga le nei le fionga le faipule o le ituma alo le vai whanua le fionga ia Sean Va na talaina la sausau noanga i le tasi le afe tala o le tupe na maua i le fola e lua se lau maua le au whainga afe lua se lau whaftai tele i lau fionga le faipule mo lo sao ta ua isi mātou wha moe moe o nisi na o saanga o mwhai o na maua mai i le tātou laulau temi nei mau te wala aua tuloa i se sui o le ainga o taua e wha ia mo lautou sau noanga sau tou talafo ia i le whaia lautou sau noanga a mai le saanga le ainga o taua e wha ona se mai loa leo le tātou tau mafutanga wha mole le tātou au ngā sese ma lo wha alo. O te manatu ala au le toe whaaloina le a whaloloa, ia ua whaialofa atu foi ua lewa na wha au ngase, le pa ia ma le mamalu o le au fia, ia e meise o sa moa o poto poto. Tali tonu le wha moe moe, ua lava matatoe le vangana talai le to faile ingoa matua, ia au apa ia o sa ma whainga o le tanto wasu. Le wha umiu mia foi se wha mtalanga. A tele tala ia o no winga tele le siva. Ai ala ititi le tala, e la ititi foi le siva. Ua o tau sila mai, paua neo le tangata le nei ai. O le whaia awa mai papa sa taua sa vai. Ia, al to tele au sio ai nga wo i fafo. Ia o lai fafonga fa longo mai, ia o le alo atu mo tanto siva. Anga le lei, alo lo fa mai. O le alava se mea tau te foa i mai, talia ma le nganga wha afitai. O le ata talan mātou siva i le wha afe, lua se lau tā la. Wha afe, lua se lau tā la. Ia malo wha alo lava, o a uma atupe o totoe au tautanga, au atoi ma faufu e si siva, la folo le siva lea, tatou malo lo ai wha afitai. Wha afe lua se lau tā la leo o tala i le sasaanga le ainga o tau e wha, ta whionga te maitai a tau e wha ma le pai o le ainga. Wha afe, lua se lau tā la. Aua toi tua se mea tanga, e o al peleti o le pai te au tae au, pasau mai papu. Malia, se Malia. So Ule ono isa la farie Tula imai maleka amani Mana tuale nganga ianga luwe pichoa Hoa fai koto ole puini ile la pa
Salafaiye Alamaya Tafima Olo Palede Abea Ole Afa Abae Ole Alofa Ole Afa Popo Ayolo Laumua Ale Oya se imo emo e aneloa La ia se tene Samoa E mawia ima i o mituti no ma e mawai O sino au le au mai moa Pesile sama po o ai le moa Le pese se seba e ane i le atoa Hoi pati ma pole au mai moa Be mo le pese te sabe le loa Le au matone le au O fia fia nga pasa moa Hasili la balo pa amasani Fia fia nga e masani ai Te ono me ai Le ai se fai tio ma Atala ia Malo, ia o lea ua mai al sasanga le fionga te maita ia tau e wha malpai o le ainga whaftai atu i lau sunga le awa o imo. Ia e maise o le ainga ali i mo loutou tari wha alo alo. E maise o loutou sao i le alau whautasi ma le sao le tātou o fio anga o lo tau te pena lo na usaina i le vai as fau. O te... O le aiei nai fsui e inga la iti o le porkalame wha mole le tātou au ngā sese, soe mai lo le tātou tau mafutanga. Il teimil nei, ai ua maea o na mai atu seisi vaenga o le tātou wha moe moe. O lea ua maua le awanoa le nei, o le talo sanga mai le sunga il fsosoani, sunga il fsosoani o le kalesia katoliko Roma i ia lau nei, le sunga i le fsosoani ia lui, ina ia whaia sana siva masiona whalitua ia a oi. Tala masinei ai fo ilo la utu vai ai nei i malaya niu ma malaya o le vesi o le melea ia leo whai lo mai le fionga ia songi mantawai o le avanoa le nei mo le saasaanga a lau sunga i le fsosoani katoliko. Ia o le sunga voi le fsosoani ia o se tasi leo foi ma losi o le tātou saa ia o lo ta pena mo le vai as fou. Ia, on me le tato faili. Le wa mai fo le tupe te tala ai tolu se lauta la ia o fai me alofa mai ai le sunga le fai fe au ia mai te tala ai lana saanga ia mo le tato nu le tato fa mai mo le so faili. Ama ea le tato saanga lea sauni mai tua le ainga o puauli. I tua atu le ainga o puauli, sauni mai e tua saanga le ainga o ava. Talenga ia ava marona ainga. So ia. Sungat whapenga ia lui. So ia. Fale mai o monga te apa apua oni chimunga Lolo tole tutu so walai o na le ma o seiunga Hawaii ele koe wana po seina tia oe Mana o ye le loto ai vai lo uchino e awe Sau ia tau, te tae mai mane o
tate na nopo ile malia sia uloto awane ie toema salo salo funa bete tali tonu be ata so sola imau Hai ole mapua angale nailo ole tang ole tatau di sabo ole malanga atene to alua na pe osi mai piti pasana loa nala au mai ai ole atoa masia la pese tutuma vai mai etata o papide ai le tatao tade ai la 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 so la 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 ai la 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 masana la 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 oi le pele ni sao mi tao che I tao tua ile ma atla ya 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 ale tu su su he Tassinu atolufa Paftai atu I le sausaunoanga I lau sunga lui ma le faltua, paftai lo angale lei, lo maau ma le minusia, paftai mo lo tai matali I mea le lei awale au waa au tātou nu. Leo kou sila e waka kala le la e sosoangi e whaari le malo fie, talua I lava le ai e yuli yalo ma whanau al tātou nu. O le siva o le aso mai ai tua, ia, o te wala watu wha ili, se ka koko mala kikia. Se I serve le tātou tau maftanga, tā maina ia tātou pese eva le mūlna, ia se tali ele tau maftanga, ia ona so I lo lea male sau noanga, ale fionga ia pua uli, male ainga, I luma atu o le whawhiawhianga pua uli male ainga, lea o le a sau no ai, ia le tātou au waa leo whaulu mai nisi o whanau o le nuu, le saanga le au waa, I le lua se lauta la. Walofa mai foi la fionga ia patele ke le mete pua uli, ia wā ia le sau noanga le sunga ia lui lena mai atu nei, leo au tauli maina le lua se lauta la e whao popo I sau noanga, a le sunga le sosoani. Ia wala watu whaili la sei whail tau maftanga, ia ona tātou walo I loa lea, ia mo toi whaawawina o tātou porkalame. Nei tātou pese na, ia e wha no file mo I fo I talinga o sua I le nei vaenga o le uli. Ya mama lo le chama butanga talia malanga falwal ungalua fafatisina lingaluenga uamaea uasetongela ngatila fa apulo wile tualima Sibi, uolele mawalunga ilunga, biile atua, fa asa oloto ta.
kau. Ooh, yeah. Tau te ia, eh. Whamalole pale. Malole kau. Se falute ua solo, ya fenoa lo fina malo. Mo onga ole loto, ya faita ua maona so. Vetua ole alofa, ua susulu malama lama. Yesu ole ola. Se falute ua solo, ya fenoa lo fina ngalo. Mo onga ole loto, ya faita ua maona so. Pesua ole alofa, ua susulu malama lama. Taloa I fea e ma'au lava I le vai e pe o upu o le muanga ngana. Se ilunga e te mo I lo whala pe malulu te mo e mawhana whana. Pe o fea o le nei lalolangi te au mawai te mana tua lo te nuu moni. Se ilunga e te toe fo I mai I le lau ele na fo I mai e le tua whai mo tofi. Oe Samoa I
mai na tu umutu mai o le ponga yo lo uata mai o te whaafetai o au tu manai au anga whaalolo so o se tangata lea la leo lo umita mita penina oyo le Pacifica lo whaavai ia tu mau lauanga nuu ia uumau ia whaavavau Samoa Alo mali e pel te ringo de sua. Awale po ia faleolo. Take your time. Fai mali. Ai o le la fa solo atu nisi o tatou swinga. O ia ile swinga o tatou por kalame sa ia fa mo umalole tau maftanga. Sa leo le fionga ia po audi. Peitai. O ia ia tātou siwa wha au popo ia utoe au mai. O le melea, ia, tātou sanga mai ia le, ia matua i au kaupau, wha alu ala ula iki ngā e wha mua, ia o le tapena atu manuao, ia se kako o aku le manuao, ia pe amaea ia nei a tātou siwa wha au popo nei. O le sasaanga a le au waa, te ilo nawa to atou, malolo ane le tautuaina o le tātou tausamanga nei. Ia o te manatu o le awhate atu loa tātou temil nei. Ia o tātou fōi mei le inisi o tātou siwa wha popo se lua. Lua lo iai. Ia o le sausau noa le fionga ia puauri. Siwa lau waa o talaina le lua se lau tā lava lau atu tātou au waa. Ia angai mai loi lungo le foloa o lau tau saasanga nei. Mama ia lena ia so baapetai maka amara uaya mua ave ia nole e au na suai o tore Samoa e vina na lo ia
Whaftai. O le nisi nei o foai o mwhai o na whamawina le komiti. O le fisosoani nei ala ainga o tapopo. Ta tala la tau wha moe i le tasi le afe ta la foai mai vale ai mauna alo e 5 se lau ta la. Ia tu ina mai ma le fisosoani e wha afe ta la ia mai a keleti ma le ainga ato umalava. O whanua tele Dr. Vaiangae fo ina mai le tasi se lau ta la tupe na maua le fola tolu se lau tolu se fulu valu ta la o le tupe atoa na maua i le wha moe moe o la ainga sa tapopo 5 afe iwa se lau tolu se fulu ma le valu 5 afe iwa se lau tolu se fulu ma le valu. O le sasaanga nei e tau pau, ta tala i 2 afe 5 se lau ta la, whaopopo mai le uso ia ese, 5 se fulu ta la, whaopopo mai si ngā waa e Sarah 5 se lau ta la, whaopopo mai le uso ia mio mio, tasil se lau ta la, whanua tele Dr. Vaiangae, se lau ta la, tupena maua le fola e 2 se lau ono se fulu matolu ta la, o le tupena maua i le siva atoa tau pau, tolu afe 5 se lau se fulu mal tolu ta la. O le sasaanga nei a le vaenga le AMVET, le an sausau no ai ia si ainga le an sausau no atu steimi usola mau tau whaafonga iai, 2 se lau na whaauruai, tupena maua i le fola se lau 5 se fulu mal lua, o le nei sasaanga na tau ala mai o na olo whaanga mo le fionga i le alo salmasina ia sa tele, Manisio veterani to tonu o le tātou nuu, mau ai le tupe atoa tolu se lau, 5 se fulu ma le lua tā la, tolu se lau 5 se fulu ma le lua tā la. O le swinga le nei o le sasaanga le ainga o Tangaloa, tupe na o tō laulau wina atu steimi wasola e 2 afe 5 se lau ma le ono. Whaopopo mai Helaman e 5 se fulu tā la, Hilton Savea 5 se fulu tā la, Laila au moe walongo 5 se fulu tā la, tupe whaopopo ua mawai, 2 afe, ono se lau 5 se fulu ma le ono tā la. 2 afe, ono se lau 5 se fulu ma le ono tā la. Sau noanga le sunga le whawhengainga o le Ekalesia Katoliko, le sunga ia lui, ia malona whaletua, o le tupe na talai e tolu se lau, so mai le fionga ia songi malitawai, ilona taitai whaalafu mā moe tolu se lau tā la, mio e se lau tā la, matua i au Elvis liu fau se lau tā la, a fionga pātele kelemete 2 se lau tā la, whanua tele Dr. Vaiangae se lau tā la, tupe na mau le fola, se lau iwa se fulu tā la, sau noanga atoa ale sunga le whawhengainga, al tātou nuu i alui ma le whaltua, afe, 2 se lau, iwa se fulu tā la. Afe 2 se lau, iwa se fulu tā la. O le sasaanga nei ala ainga o tau e wha. Ta tala sasaanga i le wha afe 2 se lau tā la. Tupena maua le fola 5 se lau ono se fulu male iwa tā la. Whanua tele Dr. Vaiangae, soso ni mai le se lau tā la. Tupe atoa na maua le wha via fianga por sasaanga. Ale fionga i te maitai a tau e whamare ainga, wha afe, valu se lau, ono se fulu male iwa tā la. O le tātou siva le aso ai, o le asasa ai, ia le tinifu al tātou nu, ia ma le tātou au kirikiti a toa. O te wala watu i lau talenga le tausi tina, le tausi o le alao, ia mo le sasaanga a le au kirikiti. Ia e whaftai atu lawa ia tau pau mo le awanoa.
Ia o le nei tūlai, o le paia ma le mawalunga o le aso o le toyo o ais whamutalanga. Ai o le tūlai, so li tū o tau paia ma mamalu. Ia e whaaleo atu foi se sao o le au kirikiti a TNF 2 mai le nei a fioanga. Ia, lawa fionga sa tele e le ngano lava le alofa. So se mea lava e whatansia atu ai le nei au. Ia e le mwhaina tali tua limaina e tamao le nu. Lea, wat tala le mato siva i le afe tala. Sauni mai a TNF 2, taimola o wanoa. Whaftai atu le tausitina, ma lo foi le finau, i le tatou au kirikiti. 5 talonga, se fulu whaiaina. A sauni mai loa, ia malau tau saanga. Tasi le afe tala, o te tala ai, le saanga, a le tatou au kirikiti. Teine o le whetui sae, sawia! Ya, maloa. Ya, avio maya ina sau noa. Teino le whetu. Ya, Ia, whaftai atu I le au kirikiti a teine o le whetui sae, ma lo le tawivi, ma lo fo le wha mao popo. O le mea pito sili o ta ua o le tau sinio, ia ma le malo, ma le malolo tau safia. Ia, o le siva o le aso ai, o le alava lo tatou anga i atu ia tatou siva wha au popo. O le siva nei o le asau no ai le fionga te mai tai fai pule o le tu malo ma putasi numero iva mai pangpango. Le fionga te mai tai fai pule a Trude le du sunia. Ia ma le masiona ali o fia sunia. Ia mo le sila fia. Mo si fia o le sunga ia o lo mua, ia o le designer lea o le tātou loko. Ia ma mea umalava lea o lo tau sila ia le tātou loko o le fautasi. O le
le la siva leo le atalaina le tasi le afeta la e tauala mai isi o la alo James Tusitala Sunia ia lea ua o le alo fasino le tina ia ai o le tuna mafufo Sunia o longo winga o le grandchild po le grandson ai o le tuna mafufo Sunia o lo alo i le o alo fo i le telenga ia fanga ia pe atu i le isi lau telenga ia ma o lo o alo fo i le sa o tatou fioanga a se alo fo i fasino i le mauputasi i le matua ia pulu ia manofu whanau ia mai se o ngi ia male ainga atoa i pangpango o le melea ua fo ina mai le tasi le afeta la e tala i le siva fai me alofa mai Lilian Ladu siona grandma tolu se lau tala Natasha Matanielu Sonoma fo ina mai le tasi se lau tala e whaopopo Tamara ma Nolan Atofau whaopopo mai le isi se lau tala o Christo Ladu fo ina mai le isi se lau tala o le ftalenga ia whanga fiti sudia ia o lo tausia le tātou nuu ma le ftalenga ia la lo ia ua fo ina mai le isi se lau tala so ni mai a lauti i le ono se furu tala e whaopopo maua ile au whainga o le tupe whaopopo fitu se lau ono se furu tala o lo no winga o le tu whaatasinga o le sasanga la fionga o tamai tai whaipule o le i tu malo numero iwa pangopango mauputasi tasi le afe fitu se lau ono se furu tala whaaftai Ja, veel meer naar zo voor. Ja, zit maar neer. Ja, zo ja. Ja. Ole
Whaftai atu i lau whionga i le tamai te whaipule mo sa saanga mātango fie. Ia mau te manatu o le awa noa le nei. Le ua whauru mai foi i se tasi o ta mao le tala le lei tonu o le tātou whioanga nei. Le sunga i le whawhenga inga ia pesa ma le whatua. Le ua whauru mai le la sa saanga e tasi le awheta la ia e lango ai i le whionga i le alo salamasina. Whanga ma le ala o po auli songi ma le tawai ma le tātou nuu mu le tātou wha moi. O le melea, talaina le tasi le awheta la o le sausau noanga le aso ai nei stato pese ma nei al whaili o le sausau noanga le sunga le whawhengainga o le kalesia e whaka asa ia lau nei le sunga ia pesa mino ia ma le faltua. Ia, whaftai atu I le sasanga le sunga le whawhengainga ia pesa ma le whantua. Ia, staimi o na whafonga fo I leo le tātou au fia o lo poto nei malaya niuma malaya le vesi I le tu whatasinga o nisi o maau o whawhiwhianga po siva o mai atu staimi o sola. O le isi nea tātou siva whaopopo, lo tātou whaasolo lava I siva whaopopo, ia leo o tā ofi ia isi e tātou siva I ngoa o le tātou nuu. Se ia maea siva whaopopo, ia ona o le fia langolango uma o le tōtele, o le o whainga aruenga. O le siva la soai. Lea o le a sausau no ai, le susunga I le epikopo. Ia wharani tau iau, ia male whaletua ia motu. O I la ua ia o lo tausia le soifua whale anganga, o le warota I tū lau second ward.
Ia o le avanoa le nei, o le asausau no ai, le sunga le kopo ia tau iao, Bishop tau iao, ma le whalatua, ia motu, ia ma le paia o le ainga i so lātou sau foi, ia uar wha moe moe o le tātou nu. Whaftai atu Bishop, o le avanoa le nei lau tau saasanga. Lea ua wha uru mai le sausau no anga le sunga le kopo, 5 se lau tā la. Lo la sao maltina po le faltua ngā ruenga. Ia le petalenga foi a vaipuna. Talenga foi a vaipuna il tato nofo ai il tato samatua. Ya, malia. Ya, malolo sa. Allow for Tossi, fly baby fly. Viva Vasaya, Malielo Vinalo. Oh, my child, Walelava. Oh, Chelsea, you see, Tana, Apua onichimunga Lolo tole tuti sawala yunga le maoseimunga Hawaii ele poe wana poe seina dia oe Ana oye le loto ai vai lo chino Sau ya tao Tita eva deo, beta te lo loco, il malia si loto. Awale yeto eva, salo pura. Bete tali tonu pe ata sola ima. Atala ya, c'est malie, ya. Malie. Tosilu atolu pasha. Ia, whaftai atu I lau sunga pisho malfantua, ia mai se fo o le warota I tu lau lua, ma lo le usau, whaftai, wha popo. O disi ne o mea alofa whai o taunu mai le tātou online, I lunga o tātou upenga ta whai langi. Si Rarotonga, Tangaloa, fo ina mai le tasi le afe tā la, Val Bailey, se lau tā la, Lupeiva so sene se lau tā la, Al Capone Vaifanua, 5 se lau tā la, Victoria Satele se lau tā la, Sunny Elisaras Stolu se lau tā la, o Maranata Leifi, 2 se lau tā la, mor wha moe o alau, ia Lilian Ladu, ma le ainga tolu se lau, o le mea alofa le nei a Tamara Ladu, tasin se lau tā la. O le Sonoma family fo ina mai le tasin se lau tā la. Mo tu stala sunia ma le siva atoa. Christo Ladu, tasin se lau tā la. Jerry Poe,
fo ina mai le tasi se lau tala, Terry Poisavea se lau tala, ne mia te pula fo ina mai se lau 50 mo tatou nu, lau tanga loa, tasi le afe tala u fo ina mai, Reverend Dr. Vayanga, Dr. Vayanga, tasi le afe tala mo le tatou wha moi moi. Fo ina mai le online. Ia tai vai moana u whapena fo ion fo ina mai le lua afe tala. Tai vai moana, tasi nei o tatou me alofa i lunga le online, lua afe tala. Me alofa nei, wa alusao ai tonu o le tatou teo ngā tupe, le tupe, ale alau fautasi. O le sasaanga o le aso ai, ia, o te manatu, o le stasi nei o manua o le tatou nu, o leva o na whātaritari iai, i lana sasaanga, ia, fio mai a lau fionga puauli, ma le paia o le ainga, i lau tau sasaanga o lau tau wa noa le nei. O te manatu o mani whaalele i lupe tua mawa filma la o tai hao ni aso. Wa umana whaapale, whaapine, whaula, pa i o le aso i tai hao e le ingoa matua. O le a le toi o a i se tala matoi au. Whemai le tala ea, a tangata ngofo i Texas, a whai e te alu i whafo maristete. E le mawhai lava o na ve esel kau poe ma le whetū i te tonu o oe. A lao, po whea lava mea te au mau ai, e le mawhai fo na ve esel whetū i tonu ia te oe. Ia, o tonu ni te o avea malapia matoi au, ai tawana o wha leo atu i lato malava o lo au mau i whafo. Sa lo lofa mai fo il siva po auli. Faltama masuli, fatoanga Ioane po auli, o lo au mau i San Jose, California, ma Vacaville, California. Longo ua, Savai po auli Ripley, o lo au mau i Colorado, ma i Seattle, ma i Modesto, California. Fionga po auli, Samatua Fanga, o suli ma whanau, o lo au mau, i San Diego, ma San Jose. O le Iawaya, Penieli, po auli, o lo au mau i Seattle, ma Alaska, ma Washington. Tauvale, po auli, Lavatai, o lo au mau i Nevada, Las Vegas, whapea ia Hawaii, ia California. Ia, o le tawhilele pale tuaitai, o lo po auli lo au mau i Colorado, whapea fo i Seattle. Ia, whanau masuli le uma le mana o iei tamaitai, o suli whanau o lo au mau i Washington e DC, Colorado, i Seattle, Arizona, ia ma Hawaii, Honolulu, o i lātou ia sa lofa mai il siva ne aina mawharitama masuli uma ne ainga. Ia whameltala a tatou see pale tuaitai o i nālawa i tatou whanoi e. A whaifo i tatou see pale tuai uta o le nālawa. A whai maile kako kap kengi tatou e kasil maila. A whai ako kako ku le lua maila. Ia, Pauli, a whapeo e mai moa mai Vacaville, California. Mai nofa mai ai. Ia, whailo akali inga o le a kaua koe, mai se lengi i whapopor kako siva. O le a kakala inga siva la inga Pauli, i le se fulu afe, ka la. Whapopo mai le fionga ia kuia anga, ma fukoko, so Paulo, o ke malu ai ngi ia Samoa, mai wharingiu le lua se lau ka la. O lea la kala ingal siva a Pauli, i le sifulu afe,
lua se lau ka la. Ka koa inga I fafo, ia ki ngā kalinga o fia mal fai pule, ko ke ole cash app, mal pay pao, ping, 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 ia kupe kongu, o le account al ngu, o se kupe whaapapal ka ko siva, le la kanan ma ko siva, sifuru afe lo se lau, o le asa sa aku le pling sese, e ki onga singa mai wea, o se alo, o le uma, po ale kuai kai, Spitzenberg, po auli, le kenge ngoia kambelika le pae le lo kuma lo iko kumukau. Ka ko inga, oi, wangalo ya ulfalkama kuisa ole, lo au maui, I Hawaii, Utah, Manevara, Reno, sa sosoangi mai fo ngai siva. Ya ke wangalo au se falkama, ya melanga pa ulu ngoa makoi au. Ya lela lakon mako siva, kenge mai wea, princesse, ya lo kai mingei. Papai, le pelenga ya mtua yau. Ya, fia mai nei sa ra. Tala sa ranga le ainga pauli. Ya. Se fulu ape tala. Silang paanomo ay sa iyo talaw to ile sigo Samoa ifele lama isiyong loto tate mo emitina iya natanga e apa iyo le apa solo e yo po siyo loto botang le mafo ila ulopo o atuno Silio le sigo Samoa Afaila e te fia talitone Sawia se I mai mo Isio na penga e pe suia I ele tumau I se mea ta si ele ngata I le se Tino au pa amane Ya Se mane Sila laia Ole na olo ua mata Ole asa Ole tamaita ile talana Au tamata ua O aini to alua Watau tuli susu O so ilunga po imafa apau O atuno atu esilio le sigo Samoa Afaila e te fia talitone Sawia se I mai mo O sio na whainga e pesuria I ele tumau I se meta si ele ngata I le se Tino au whaamane O atuno o ma o te tau tino atu Silio le sigo Samoa Afaila e te fia talitone Sawia se I mai mo O sio na whainga e pesuria I ele tumau I se meta si ele ngata I le se Tino au whaamane Ia atala ia Mane Sua mai Tasinu a tolu fa Whaftai atu I le sasanga le whionga ia Puauli masiona ainga whaftai le anga leima le alofa le tamā matua uin tātou leo mafuta I nei ia e talitonu o lo tātou whero ai pēr I le tua I lumo le tua I tātou tāusanga ia o te iloa fui o lai mai mo mai e tunu e mamao ia ma whiula le muli lam taptapu ai mai ai a wala alo whaiva o sa tele ia msongi maru tawai maru tātou nuu I le nei aso
O nisi leo whapoponga o swinga o tātou whainumera. O le sausau noanga le sunga le fisosoani a lui o le tupe na maua ai le siva a toa lava. Afe lua se la uiva se furuta la whaopopo mai le fitalenga ia le ingoa matua ia le alau ngasio. Ia ma le tausi a tina. I se lauta la o le tupe o toi whaopopo le sausau noanga le sunga le fisosoani. Tasi le afe, tolu se lau, iwa se fulu. O le sunga ia Bishop tau iao leo mai atulan sa saanga nai minute utua na iatu tatala le sa saanga le fionga le sunga le pikopo ma le fatua ia motu i le lima se lau ta la whaopopo mai fotu i tele ma upo le vavau tasi se lau ta la whanua tele Dr. Vaianga se lau ta la tupe na maua le fola e lua se lau se fulu lua ta la o le tupe a toe na maua le sausau noanga le sunga le pikopo o le warota i tūla o lua, iwa se lau se fulu ma le lua ta la. O le sasanga nei le au waa, ta tala ma le tupe wha ulu e lua se lau, sa tele so ni mai le tasi se lau ta la, taula papa, silao ma pasa, wha ilo so ni mai, ia ma moali i mau uti, tasi se lau ta la, ia mawaila i o le tupe a toa sa saanga le au waa e fa se lau ta la. O le swinga nei o whainumera i le sa saanga po o le sausau noanga tau pau. O le tupe a toa na maua tolu afe lima se lau sifuru tolu ta la. Whaopopo mai le sunga ia tapu maneia ma Evelini e lima se lau ta la. O le tupe a toa maua le siva tau pau wha afe ma le se fulu ma le tolu ta la whaaftai le alofa, whaaftai le anga le lei. O leo la tātou se atu i le tātou polkalame o le siva o le aso ai, ua leo toe tele ni siva o te toe, masalo pe toe lua siva o lo te toe, ia o na tau alunga lo leo le tātou wha moe le ne yaso. Salo pe toe lua siva o te toe, o na tau alunga leo le tātou wha moe le ne yaso. O le siva la so ai, o le siva le talainga ia ava ma le ainga. Leo mai atu sivi sasanga la fionga ia pua uli, ava ma le pai o le ainga, iei seisi o loutou ainga i nei, ia sumai mitala mai ao mo sautou saudoanga, ia mai se foi o loutou sasanga o le aso ai. Ia whaftai le, whakau pau nge kula lesu. La bungor ngi ai ya ole pai alo sange malai ngi malai oves ya ire ko o skala yo wo mang pai la ngor ku fai ngom ku ngi ku la les ola inga ngi ola ingo avari karia inga sa va ya ko sisi mai ya ko kelo ngi ai ya olo deploy america ko isi olo si kia foi america ma wai mara langi ako ava pela o le fa longo merka ko ainga online ngai wai kan ya mga miar ko so son ko ku lu marka ko sa le mga for ngai ke lo mai mo mai for kama ngai ainga por sa ngai ainga ava le kari po feo america ma wa yo lo ma wai ya ku me lo ka ba we mai si va fe nga fa la vai ka ko si fa ko ka ko sira wa fe o si va ngai ainga le akala inga le tasi la fe tala ia mangi kere fufuanga ka ko ngi yes ira ia whaftai lewa whafunga i el tātou nu te tala le sausau noanga le ainga o ava tasi le awhe tala. Ja, se mani. Ja. Ja, so ja. Sa omoe, matolanga ile mavea oe. Sa lulo halo papa balea ya oe. Sa owalu, mapelu alua ile alape.
sa ua ile tapa mai o hata. Sa moe moe I tai le langa I se sa e. Me tawi matanga te toe po I anga I sisipo. E taino ilo, si o le pa vale vale, vai la de atele, ile la le va atele kea. Oh yeah, ah oh yeah, funga wasema, de modia sia ule maina, ah pepoi, oh vai wasavali te bateva, talo vai, wala vea oh ile la leva. Tabelo e taile halanga I sa e. Betawi matanga tutoko ianga I sisipo. He taino ino siya me paamale male. Vai habe atele ile lale matele kea. Lalo mai la ia. Ya asa mai. Ya, ole lea Samoy. Tasinu atolu fasho. Whaftai, leo mai al sasanga le ftalenga ia ava malona awa inga. Ia, toe lua I loa lea o tātou siva. Ia ma nisi fo yo tamali mfaila unga o le tātou o le paenga o le tātou nuu. Ia o na sau noa lo leo le fionga ia sa tele tawalunga. O le siva la so ai o le siva leo le a sau noa ai a whemata ma le ainga. A mae a whemata ma le ainga ia o na maliumai leo le fitalenga ia whanga. Ia malona ainga ia sau noa o le tātou whaatawhiti le nā. Ia mai al sau noa ngā le fitalenga ia whanga. Ia ona taualunga loa lea. Ona taualunga loa lea I le sau noa ngā a le fionga I le alo salmasina ia sa tele. Ia o le avavae foe, ona o lewa la avave na umal tātou porkalame. Ia aele I ready mai le vaenga le finance, I le whaasolonga mai ngā o tātou information po le tātou whaamaumaunga e aluatu I lunga o tātou online. O le melea, lua ngai pese ma ngai a whaili, se I tau whaasiva, a whai ua vevela tele le la mo le tātou nuu ma le tātou atunu. Pingi mai kongol whare e. A whai ua aunga tātou, pingi ngofo mai. Kako walungo ngofo e whapenga. Pese ma nei alava whaili. Se tau whai en ngā luenga al komiti on tātou tue wha wau lo lea il sau noa ngā whemata male ainga, whetalanga I a whanga male ainga. Ia e tau walunga I la fionga I le alo salmasina. Hia mua mua. Hia mua mua. I want to tolu mai. I want to tolu mai. Allow, Tautasi, fly, baby, fly, say. Fly, baby, fly. Shake it on, girl. Like that. Shake down, girl. Put it up. Shake it down, girl. I wanna put up mama bullshit. Just put you in there. I wanna put up mama bullshit.
drop, but in the book, but just like her. Ain't not got when the booty drop, but in the book, but just like I say, fly, baby, fly, say, yeah. I say, fly, baby, fly. Yeah. I wanna do the boogie shake. Just look at it, yeah. I wanna put on the boogie shake. Break it down, girl. Just look at it there. Hey! Right now! I want to say Sarah, a voice of your life. Ha, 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 ha. Yeah, yeah. I need your sweet, sweet inspiration. I need you here in the hour, every hour of the day. Without your sweet, sweet inspiration, the lonely hours of the night just don't come my way. I'm riding in your car, reaching out the radio. You pulled me closer, and I just said no. I say I don't like you, but you know I'm in love. 'Cause it is you. Fire, baby, the lover, baby, fire. Ha, ha. You had a hold on me right from the start. I think so sad and couldn't cheer me no more. My devil's gonna chomp me the leg ever. But my kiss is the burn in my eyes. Say, my love, hey, hey. Romeo and Juliet. Sing me the love. Oh, baby, you can bear the Lord of good and evening now. My words is free, and my words delight. It's in when peace. Hey, fire, baby girl, fire. Can you hear the music of the fire? Love, love, another fire. Baby, baby girl, fire. Sexy little girl, fire. Mai se pati tele lava namo le whairi, mo le tātou whairi le siliva pen, le olo ngā whatauri mai na fo le tātou whawewhianga le nei aso. O le sāsaanga nei po whainu mera whesui ia o le sāsaanga le whtalenga i rengo amtua i ala ala o. Ta tala i le lima awhe tā la o le mea alofa matua ma Mildress lua se lau tā la. So ni mai le sunga le whaiwhe au ia mātai o tia pula se lau tā la. O le so ni whaopopo a le sunga ia whanuatele Dr. Vaiangae se lau tā la. O le fsoswani a le atali i po le sunga ia le a taua a sa tele ia se lauta la ia o le tupe na maua le fola e valu se lau ono se fulma le iwa ta la o le au whainga o le sasaanga le telenga le ingo mtua ia la loo ma le tausi a tina ma le ainga ono afe tolu se lau ono se fulma le iwa ono afe tolu se lau ono se fulma le iwa o le sasaanga nei a teine o le tuisai. Ta tala i tasi le awhe ta la so mai le fionga i a patele ke le mete po auli se lauta la whao popo mai le sunga i a whanuatele Dr. Vaiangae se lauta la tupe na maua le fola e tolu se lau ma le iwa o le tupe atoa na maua le sasaanga a le au kirikiti a teine o le fitu tasi le awhe lima se lau ma le iwa. Tasi le awhe lima se lau ma le iwa.
Ole sau langa nei ta popo malona ainga o tupe na maua atoa 5 afe iwa se lau tolu valu. Fa au popo mai ia le tina ia sipi ma le whanau se lau tala. Ia fa au popo mai foi ia whaleono e lua se lau tala ma le ainga. O le tupe ato o maua i le soasoani a ta popo ma le ainga. Ono afe lua se lau tolu se fulu ma le valu tala. Ono afe lua se lau tolu se fulu ma le valu tala. O le sausaunanga nei al taringa ia ava malona awa inga. Tatala il tasi le afe tala. Whaupopo mai whanua tele dokta vai anga e se lau tala. Whaupopo mai le tina ia lufi sa tele. Ono se fulu tala. O le tupe na maua le fola e lua se lau ono se fulu ma le iwa tala. O tupe ator sa saanga ava malona a inga. Tasi le afe fa se lau lua se fulu ma le iwa. Tasi le afe fa se lau lua se fulu ma le iwa. Nisi nei o tātou online donations ua mwhai on taunu mai. O le sunga ia tai vai ma ona. Foa ina mai le lua afe tā la mo le wha moe moe o le tātou nu. Tai vai ma ona le utoi wha sao atu lo swafa. Reverend Dr. Malae o Ietama vai a ngai. Foa ina mai mo le tātou nu ma le wha moe moe le so le alau fau tasi le afe tā la online. Toresa taula so mai i le tolu tā la. Toresa taula so mai mo le tolu tā la. Amanda tu manuvao so mai mo le se lau tā la. To if so mai to mai ta i Toresa taula se lau tā la o lono winga o le sa whaongata i tā la e test mai ai. O le au whainga o le mea alofa ta mai te to resa taula se lau ma le tolu tā la. Marilyn Ripley whaleanga fua ma le tausi i Kentucky i le saanga pua auli ma le ainga lua se lau tā la. Ia ai pelo ma le tātou laptop o la tātou toi se e atu pol whawawino le tātou pol kalame. O le mea alofa le nei a le ono photography and finance mol tātou nu e tolu se lau tā la, whaaftai. Tamaitai o whaleono o ia leo lo ngafa ma le capture ina o le nei event ia walawa le tātou alau fautasi journey. Ia o leo la tātou anga iatu inisi o tātou siva wha au popo nei, sa anga leo la so ai nei o le ainga wa fe mata. Te wala watu se sui o la inga wa fe mata wa peo i nei i o le temil nei o lo tau wa wanoa. Paptai atu i le sunga i atau pa u mo la wanoa nei a inga. Karikongu wa malula lokao malaya angi mo malaya bevesi leo ko ko lava sa ngwanga mal pikalenga ya ila u ngwa makua o fanga malaya lau ai pa piko nga fa yese kala ka malo le maunga ar sila mai ai nga ya kungu mau marka kongu o ko sila mai o le fia nga ya ka kongu o leo mai le ngu e fia abel pa kai ai sia a leo kingi pa moi wa umar ka ko ba la le sime ko e masar saloi wa ko ya seanga onga sila leo le lalo langi ka ko ba mau ke moli mau wa o le ba nga kai ba ya pa yar ka ko ai nga leo pionga pe maka nga ke sila mai o leo ka ngu mai ko me alopa ai pa senga ko ya ele o lava o umang ko pili o ku ko koel masinga ngai awal ko ngia la po mai e pa ka ko siba e o aku masinga le promise o la kele ngi pili ko aku o manguia ka ko ngu o kolo le limbu nga kayo alau o fa limbu mai ko kuila mangu nga kayo alau o fuar puaka o palar pai o manguia ngar ka ko ngu ia ka ko ainga ko ya ma u ma vai mu le fa yer ka ko ainga
Amu ia ngā whai a vai ngā le peoa ia. Karo sia ia mawai o koe Trump. Sei koe au mai Samoa. Ia, kako ainga, a ia iang ia lupa anga o koe. Susue mani pa malama, o lewa umar kako pa moe moe. Koe au seanga, kou sila lole kako ba, ba yasu le la sau. Lale me koe masar saloi. Fai mai me lelei mo kako ngu, ai meser kako ainga. Ia, ape maka mar kako ainga, ia ole mako fa kangkang ya kunga e makibar kamaloa. E makikiba se kako ainga, ia ai kamo pai lava e pai pinga ngalo kako ngu. Ia kako ainga, ia alo mai mo kako pia, alo mai mo kako siva. Apa yo ngei se o kamama kua ya lata mar pare kua ya maleka. Ya, mar kako ainga uma. Ya kako sasa, ai ai angi se alo pa mai ngei ainga. Le ka pia le lua kala e o are senge mu e mu lau kaulanga. Ya, o le mako kala lea sai pua me manguia. Ya, kai lava ri ka pau mori. Ya, vaftai. Ese vol fainga o kele komumu e kau kuai e le maunga. Ia lau whaafonga mai le ainga sa afe mata, o lo tau sao le nei, o lo tau siva leo o uman whaalau ilo atu, ai whaamalulu atu o lo malosi ale presa le sao mai Amerika, il tatou online, lava mai le on sai o lo ngā lue, lava le ofisa e tu whatasi malau atu o tau sosoani, e i tapunia le tatou whamoe moe, ia o uman na lau uma tu lava o tau sosoani, mtau nation si o lo tau ala mai le tu lea. Ia o le taimil nei, whaili whamolmole, o le sa angal nei, a le fionga ia whemata ma le ainga. Alo maia! Se manu tongi se sina te fasi o tina leo si solo so wana fa ale ngaina leo go masanina awale petia ina semana ile atu oleava ina ua fio mai iluma ole neivasa talu lava le teine le arosa moana e ua moto mea uma ile neiolanga awoi pe se va metau maia se manu o totongi o se singa te fasi o tina e leo si solo so wana whaalea ngainga o leo o masaninga haua le petia ina hey oh Ia vavtai il tātou ainga sa fe mata vavtai lo to langolango ile i tapa au o tātou nu o lo no pia i nei a mai se tātou nu mal wha moe moe o le taimil nei o nisi nei o foa i o mawhai o na o mai tātou online a pe anu whai atu o sawa lo to lafo mai a o tuai le fiki mai lunga o tātou website ma o tātou Facebook page. Marilyn Ripley fale anga fua ma le tausi Kentucky mo le siva le sau noanga Puauli lua se lau tā la. Marilyn ma Isaiah Tavai Ripley
I le siva lava puauli tasi le selau tā la. Tō resa taula, mō lo lātou ainga, lua selau tā la. Whaalele Ioane, awasi lei ma le whanau, i le siva puauli 5 selau tā la. Epifania Petelo, o le tupe na fo ina mai, tasi le selau tā la. Puna toto ta mu ma le ainga, 3 selau tā la. Jenny Yosua, Mausoli Yosua, fo ina mai mo le sasaanga awa ma le ainga, tasi selau tā la. Mulu vai maila, vasa ma le ainga, tasi selau tā la. Si ralo tonga, tangaloa, tasi le selau tā la. O nisi na me alofa umwhai on taunu mai, ia o lo o matua tele lava lo tau au fuai. A whaifo e la atuai o na whiki mai lunga i o tau malie, o le atau whai atu nā nei lunga o le tātou, penga te whailangi le tātou Facebook page al nu. Hai mole tem nei, wha mole le tātou whaili, ku lei me anga ia kako pese ngā se lua, tāli tari ai le sau noanga, le whitalainga ia whanga, malona a inga, ia e tātou tere ialo atu le tau walunga. Malolo sai, malolo poi le fia. Hey, hey! Aya, fa tole le pese mol alku kiti malosi, a voi ka fia online. Aya, malitato va matato uma lava. Yo! Party me man. Shake down. Break down. When it's a bunch, everybody gets a moving, yeah. When it's a bunch, everybody gets a moving, yeah. When it's a bunch, everybody gets a moving, yeah. When it's a bunch, in that 1, 2, 3, it's electric. All right. Boogie. What is the bond, what is the bond, come on. Alright, here we go now. You can see it. It's electric. Boogie. You gotta feel it. It's electric. Boogie. Oh, shake it. It's electric. Boogie. She can music and what's never feel like it, just moving like it, like what you so called boogie. You gotta know it. It's electric. Boogie. You can hold it. It's electric. Boogie. Oh, but you know it's there. And anywhere I've got to move. Now I'm going on a party run. To the party run. And now from the music then it just get high. Are you coming with me? So let me take you on a party run. To the party run. I want to teach you. I want teaching on the electric slide. All right, now now for Dusty, sound, heat, lua, sound, heat, golden, sound, heat, fire, sound, heat. Oh, some say instead, it's electric. Boogie. You can resist, say. Electric. Boogie. You can do without it. It's electric. Boogie. She can more, she's never feel like a more, she's moving like a level to so called the boogie. Don't wanna lose it. It's electric. Boogie. But you can choose it. It's electric. Oh, but you know it's there. And everywhere. To move. Now I'm going on a party run. To the party run. And I will do.
I am coming with me. So let me take you on a body ride. To the body ride, to the body ride. And I will teach you, teach you, teach you. I'm teaching on an electric style. One more time for Tassi. Allow for Tassi. Tassi, Soul, He, Lua, Soul, He, Kolu, Soul, He, Ha, Pa, Soul. All right, Angela girl, say. Ola, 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 hey, lumbi. Ola, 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 hey, lumbi. Ola, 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 hey, lumbi. Ola, ola. I say 1, 2, 3, it's electric. Faftai, malo le, on sai malo fo ile, fatotoa neva yas, ile ne yaso toia seanga ona mai alea, ai, o nisi nei o tato, alo faanga umfaio na taunu mai, o le me alofa nei na awina mai a liki ma alofa mo le sau noanga a Bishop Tau Iao ma le ainga ma le fatua e se lauta la mawaile o le au whainga tasid se lau ma le se fululua ta la se lau o a tasi le afe ma le se fululua ta la sorry tasi le afe ma le se fululua ta la ia le tupe ua maua le sau noanga le sunga i le pikopo. O le siva le au waa le alao lea sa ai al tatou au waa tupe na maua i le au waa e fit se lau li maono fa popo mai Romeo manu tulila mai awa se lauta la maua le fa poponga mo le tatou siva le au waa e valu se lau lima se fulu ma leono ta la valu se lau lima se fulu ma leono ta la. O stasine o me alofa na saule online, mai le tina ia siloi, ma le whanau ia Hawaii, Seattle whapea ma Alaska, alofa mai ai ia Songe, Laila, Wayne, Pepe, Kelo, ia ma le ainga ato umalava mo le siva, ale ainga o tau e wha, tasi le afe ta la, whaftai siloi ma le whanau, whaftai lo tau wanga le lei. Nisi nei o online na whaupopo mai mo le siva a le whaipule i a Trure, le du sunia mo tu stala sunia, lima se lau le cash na mawhai on tau aoina, lima se lau le PayPal online, mawai le au whainga tasi le afe, Lilien ne tolu se lau, Lilien le du e tolu se lau ta la mai a Natasha ma Sonoma, se lau ta la mai a tamapa ma atofau ia se lauta la ma ia Cristo le du se lauta la ma ia fanga talenga ia fanga ma le ainga ia ono se fulta la fa popo mai ia lauti ma waila fa inga afe fit se lau ono se fulu afe fit se lau ono se fulu tala ia te manato o leo tatou taunu mai le whaatawhiti. O le whaatawhiti o le tatou whaamoemoe le so. Leo le a sasa ai le whitalainga. I le ingoa matua. Le ingoa matua ia whanga whiti sunia ia malona ainga. O le tatou whaatawhiti na ia e tapena mai le tua le tatou sau noanga whai o tau lunga ai le fionga i le alo salmasina malona a inga tele lava ia le tātou wha moe le ne yaso. E au te paftai atu le e lau sunga tau pa u. O le naua
Le ini isi upu e tele tu e tau whaia. Le aua paul te noa i talanga o le tātou nu. Wa mau foi feta lainga e talaluma i sau noanga ma saanga le aso. Se teimi o na tau mwhai atu leo se upu e ingoa matua e vang tonu aile tau whaanga tonu aile le tātou nuu male a fio mai o nei au fia o le upu leo al whaatawhiti o lona winga e na sau e whaaforinga e pei au Paulo ba lana ngā luenga na sau ai tā pena ia whapena fo Ioane mana valo anga e Paula na ngā luenga whanga o sau e tā pena le ala se ia fio mai la fionga ia sa tele le ala o salmasinda se iona sau noa e tau alungai le tātou wasu. Le toi tele sa mātou whaamtaranga. O le a whain mātou siva. O loa ua o lu fia ao le tātou nu. Ma o si o sia foi. Ia e a o ngā whengaingo nei nu o mea e ami o tonu e i ulmanuia. Siau foi nā tau whinga. Mea lava na whātua whāla inga iai talanga a se uta foi i te lalu manga. Whālango lango tālu sanga whengainga taulangi nei nu. Tātu nunga nālo te oto nei tātou sau whainga. Mea lava e ami o tonu, mea le atua. Le so, ma le tau maa au man milisia, wheta lai ingoa matua stein. Ia, e ala na umi upu, o upu al whatawhiti. O le a matal matou siva, whapenei le tālanga al matou siva. O le tina matua i atai whau, e awhe lima se lau. O e sunga ia John ma lona tausi o tau fua e lima se lau. O le whetalainga tō whai a tia iu ma le tausi ia le ngata sia e lima se lau tā la. O ta mamatua ia fō ma le tinaua ma lolo o la alo e au fia ai ma le whengainga a tama inga le sunga ia Timotia iskia. E lua afe lima se lau. A whai lau e fionga ta vai ma le mamalu o le komiti e sao lau whaopopo o le atatala le si wafanga e lua se furu afe. Ua whaopopo maile e fionga le tama whalangia ia whaoa i le lua se lau ta la. Whaopopo mai foi le tina ia Andra Samoa i le lua se lau ta la. Pauna matou tupe, ai whalango lango, e ina i meo na isangongi olo toe i ina, e fsoaswani mai vai ol nei ainga. Le atatala le siva le ainga o whanga, le luas fulu afe, ma le whaopoponga e whaselau, tai whau ma tatou ainga, tala au mai, ala tatou siva. Ia. Lewa. Sau nol telenga ia fanga. Telenga i rengo mtua. O le fata fiti le nao le tatou fa moi le so. Ta tala le lua se fulu afe. Wa ngotuti hai ma pagina ti se iti la ima ya se ita
palongo i le malele ua vilini a lei mai o pa ato tupele papao Samoa o tupoto Himalaya o lama na poanga ua ulale so ua mututi ae mapalinga o ti se itula i mai se itao te palongo i le alele ua vilingi a lei mai o pato tupele papao Samoa o tupoto Himalaya o lama na poanga ua ulale so Satuala le ainga whalangilangi Kamasahe sayai oi tuma wha o le langi Te vanga mawai whale o le toalua o tula whale sale mole angahe Te lai uku o Samoa Tau tai o le pue ma le topika o moa mututi a satuala Pa ape a mawhaina o ti e te sia i lau pea haina O le hulua i o aina o aina Samoa Te loa i tu moa e le iluma Tau tai o le pue Satuala Pa ape e mawhalena o ti E te sia i lau pea ngaina O le ulua i o aina Samoa Te loa i tu mua e lo iluma Satuala le aina whalangilangi Kamasahe sayai oi tuma wha o le langi Te vanga mawai whale o le toalua o tula whale sale mole angahe Te pai upu o Samoa Satuala le ainga whalangilangi Kamasahe oi tuma wha o le langi Te vanga mawai whale o le toalua o tula whale sale mole angahe Te pai upu o Samoa Ia atala ia Marie Ia ule le Samoa Malo Atamai Tasinu atolu fasha Malor sa ile tatou nuu nei aso le uto tasil tatou siva Samoa o tawalunga foi lea ia ile manatu ia o staivi o na whafonga lea inisio o le au mafola o le tatou o tunu matupe na mwhai o na maua inisio siva ua mai atu ia o nau sila iai i le tatou o tunu mai se fo i o le tatou nuu o lo mai mo mai le online i nei vaenga o le uli sa anga na ale talenga ia fanga malona ainga le tina matua ia taifau ia o talaina luas fuluafe manisi o tupe fa o popo la auto fa fonga iai i taimi o iluma ia o le taimi nei tu atu la vano nei le au fa ili fa mole mole ku lei mai ngai ka ko pese manga ngai nga sei fa siva tato wa fia o no le fo wala mlama fa ai u tato por kalame te pa wale o le vano siva il tato nu ia ka kere ko siva pe au mana umsal fa utasil vai es fo Mautinol vai as fou le umsanga o tato va amatu o lava sami ia
ai o le tātou wawanoa nei tātou te siva ai I malaya niu ma malaya o le vesi mo le nei vai tau whamana tuatu ta ea o leu wha ilo mai e te lenga I le ingoa mtua I a whanga ma le alao ma le paia o le talalumanga ia mai se fo I o se finangalo o le talanga ia sa tele po auli msongi ma le tawai ia ma le mamalu o le tātou nuu o ta ea o le whainga lotu afo le iwa I le malu o le kalesia e whaka a sa ia lao nei. Ia o le nā foi sauninga ia te utou tama whanau a lao lo olala mpapa au mai tu e fia o le kelope o le amwhai o loutou mai moa iai I le sauninga a lotu tou te lotu whatasi mai ai o le a whaifoi o na e atu I le tātou YouTube page a le nuu ia whapena foi ma le pouneru ki whanga. Ia o le whamoimoivo o le komiti o le unsanga o le tātou sail vai as fou o le awhapea foi o noutou mai moa mai ai live coverage I le aso e tala ai le tātou waa ia pe a puleola iai le alofa o le li. Lua pese kuku a le la aruako e toe lui mai ai ia o tali ngā ruenga le komiti ia matalia ia le whaamasa usa o le fionga ia sa tele ma le pa o le lātou ainga e tau alunga le tātou whamoimoi. Ia o nei whamanatu nā mō le tātou nu. Yeah, hello? Like this. I guess you move it like that. Like this. I guess you move it like that. Like this. I guess you move it like that. Like this. I guess you move it like that. Like this. I guess you move it like that. Like this. Like that. I try and I try and I try and I try and I know that it's up.
Every time I think this one, I pray for the hands in the air. And everybody shout, Chico on the move, the big one, the bear, for the battle like it. Hey, hey, hey. Rocka, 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 rocka. Not illegal, illegal. Rocka, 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 rocka. Shout again, shout again. Rocka, rocka, put them a moment in the clone sound. Rocka, rocka, put my belong to the speaker. Rocka, rocka, turn on the radio alone. Rocka, rocka, love to stop for the fire. Hold on, like that, like that. I like that. I like that. I like that. Yeah. Whaftai atu le Silver Band, whaftai fo I mo le tātou nuu le lava o le saipea. Sa o kala le sainga le kakongu. Aua ola lianga. A whai aku ko ke siva le malama ko ke le siva e pong sange fo ko siva I lalo whai. O nisi neo fo ai o mwhai o na taunu mai o mulu vai maila vasa ia ma leala eli to alua ma le whanau mauso ma tua whawhine mo le siva awa le talia lua se lauta la. Amazon Junior ala I maleata, fua ina mai le tasi le se lauta la ia mo le whamoe moe le tātou nuu I le so. Na Daniel le sunga le lilo ia na Daniel Savali, ua fua ina mai le 5 se lauta la e lango ai I le saasaanga le fitalenga ia whanga ma le ainga. O le nisine o swinga fa fosei o le numera mo le siva puauli ta talaina le sfulu afe lua se lau fa popo mai fanua tele Dr. Vaianga se lau ta la fa popo mai ia alo mafa na o tau vale e 5 se lau ta la fa popo mai le a taua 5 se lau ta la o le fola fa afe a fa se lau 5 fulmaliva ta la tupe a tor sa sanga le fionga ya po auli male ainga se fulu maltasi afe fitu se lau 5 iva nisi nei o lo faanga mai le fionga ta mai tai fai pule ya vasa simanu ya o fo ina mai mo si ona uso a fai pule ya trude la du sunia le se lauta la whaftaila ngā lei whaftaila lofa. Sau loanga le fiong al sunga le whawhengainga le e whakaasa sunga ia pesa mino ma le whaltua ta tala le tasi le afe so le mai pātele ke le mete se lauta la whanga se lauta la imo se lauta la whanua tele Dr. Vaianga e lua se lauta la tupe na maua le fola se lau ona sulmatasi ta la tupe atoa na maua sa anga le sunga ile tai o lafu maboya le efa ka asai ala nei afe ono se lau ono se fulu maltasi ta la o le sau no anga nei por si vale au va fai me alo fa mai ia le tina ya kamali mo le uso ya jolo I tono le au va tasi se lauta la. Olo moana mo jo lava, fo ina mai olo moana manora, tasi le se lauta la mo jo. Ole au manga atoa awa o fo ina mai mo se tasi o le fioanga o lo alo le sao tatou nuu, le uso ia Romeo Manu tuli la, ia le lua se lauta la, o tupe atoa na mau e siva ale au waa ma le tatou au manga, tasi le afe, ma le 5 se fulu ma le ono ta la. Tasi le afe ma le 5 se fulu ma le ono ta la. Ia o leo le a tātou ta pena loa, ia mo le tātou tau alunga.
whamolmole lau siliva ma le tātou whaili. Koe kākasi me ase pese stase te pena le tātou taulunga whamolmole. Tasi sina pese le nā. Casper Slide Part 2, featuring the Platinum Band. And this time, we're gonna get funky. Funky. Everybody clap your hands. Clap, clap your hands. Clap your hands. All right, now, we're gonna do the basic step. To the left. Take it back now, y'all. One hop this time. Right foot, let's start. Left foot, let's start. Cha-cha, real smooth. Turn it out. To the left. Take it back now, y'all. One hop this time. Right foot, let's start. Left foot, let's start. Cha-cha now, y'all. Now it's time to get funky. To the right now. To the left. Take it back now, y'all. One hop this time. One hop this time. Right foot, 2 stumps. Left foot, 2 stumps. Slide to the left. Slide to the right. Crisscross. Crisscross. Cha-cha, real smooth. Let's go to work. To the left. Take it back now, y'all. 2 hops this time. 2 hops this time. Right foot, 2 stumps. Left foot, 2 stumps. Hands on your knees. Hands on your knees. Get funky with it. Oh, yeah. Come on. Cha-cha now, y'all. Turn it out. To the left. Take it back now, y'all. 5 hops this time. Right foot, let's stop. Left foot, let's stop. Right foot again. Left foot again. Right foot, let's stop. Left foot, let's stop. Freeze! Everybody clap your hands. Come on, y'all. Check it out, y'all. How low can you go? Can you go down low? All the way to the floor? How low can you go? Can you bring it to the top? Like it never stop? Can you bring it to the top? One hop. Right foot now. Left foot now, y'all. Cha-cha, real smooth. Turn it out. To the left. Take it back now, y'all. One hop this time. One hop this time. Reverse. Reverse. Slide to the left. Slide to the right. Reverse, reverse. Reverse, reverse. Cha-cha now, y'all. Cha-cha again. Cha-cha now, y'all. Cha-cha again. Turn it out. To the left. Take it back now, y'all. 2 hops, 2 hops. 2 hops, 2 hops. Right foot, let's stop. Left foot, let's stop. Charlie Brown. Hop it out now. Slide to the right. Slide to the left. Take it back now, y'all. Cha-cha now, y'all. Oh, yeah. Yeah, yeah. Do that stuff. Do it. Oh, yeah, yeah. I'm out of here, y'all. Peace, peace. Whaftai e wawaila il manaia. Kalas ko ingo lutu. Tenari fumaono. Wail manaia. Ia. Te manatu o leo o tātou taunu mai le tau lunga o le tātou wha moe le nei e fiafi. Ia, o nai taluai e leo iei se o samatua i le fionga i le alo salmasina i mao te salamumu. Ia o leo wa mai e te au o te tōlau lau ina atu le sau noanga le tau lunga ai lo tātou wha moe le so. O le sau noanga le nei o lo te pena mai e tau lunga ai le tātou wha moe le so. Ale ainga o sa tele mai lato uma o ngā whatau tupu o le fionga i le alo salmasina ia sa tele i le mauta i salamumu o leo o tu ina mai
e te tala i le lua se fulu afe tala. O nisi nei o whapoponga o mwhaion tu ina mai. Whapopo mai, Reverend Matautia, Maloleta, lima se lau ta la. Whapopo mai le sunga le whawhengainga i a Penieli, ma Christina, ala i whaleula, lua se lau ta la. Whapopo mai, fofo ma upo le vavau, tasi le afe fitu se lau ta la, mo le whamoe o le fionga i le alo Salamasina. O alo sa tele o lo o lalam papa ao, man tua foi o le fionga i le alo Salamasina, o ia lea o le a kapiteni ina, le sa o le alao, o na alo o fai me alofa mai, alofa ma Oliver sa tele, Samu Al ma Jennifer sa tele, Joseph ma Rachel sa tele, Juanita Palo ma Yosua sa tele, ia maleli o tapu maneia, ka nio sa tele. Alo uma sa tele wa soson mai fa moi o si o lato tua, o leo le a kapiteni ina le sao le tato nu, nei tau sanga i whainga mele tai, whamana tuina o se lau luas fulma lima tau sanga o Amerika Samoa, lua afe ta la. Whai me alofa mai foi ia alo le o le faltua o le Sao Papa ia Lika Lang o nalo Richie ma Daniel o le uso voli nei lea na print out mai ai a tātou fuafuanga uma i a tātou tōninga o lo tōla e ai i le Jalen Tees Salo Fasino i a Billy Young ma le Ainga Richie and Danielle, Patti ma Betty, Vicky ma Wes, ia o le mea alofa atoan fo mai ono se lauta la. Atu whaatasi atoa i alofa anga ia na o lauatua, o na ta oto ai leo o le taua lunga o le tātou whainga mea le nei aso le tātou siva muri muli, a o lumanai le umusaina o le sa o le alao, lua se fulu ma le lima afe, o le a sau no ai le fionga i le alo Salamasina ia sa tele. Ia, wha sau ia lau fionga ma le masiofo, ia ai o le a ai uli le tātou au waa ma le tātou nu. Siliva Band. Bye.
sa'a Lea ana lau ayulia matala O alau le petu E masani fia fianga Asa ili se mapusanga olowanga Se malolong e masanianga oleola So amale pile nuolow soifua Malanga maya lau mosa uebanga Le lau mualea oso sa elefale lima Sau se i ema ia lau lo mita mitanga Olo ua tutane le manua Pa atapa e se pau pau Wale maona boe le petu o le wau Ea ua o mai a lau E pile muele aoia Ele o se toa motukola O le toa manu manu E nasa niso o se whaiva Olo ua tutane le manua Pa atapa e se pau pau Ole maona moe le petu o le wau Lea ua o mai a lau E pile muele ngaoia Ele o se toa motukola O le toa manu manu E masa niso o se whaiva Atala ia Ya, malie Ya, se malie Se Tasilu atolu fasha Ia, whaafitai atu i le sāsanga le fionga i le alo salmasina maripai o le ainga. Ma lo le utou au foai, whaafitai lo utou au mafola. O nisi ne o tātou fōai o mwhai on taunu mai. Emerson Junior alai maleata, 5 se lau. Tasi se lau tā la. Na Daniel Savali, fo ina mai le 5 se lau tā la. Ve fatui mawave, lea fatoa au manei lava o na fōai mai le tātou komiti le o tua. Le vaenga le online, ia le 2 se lau tā la mai a vefa tui mawave ia masio lātou ainga i Amerika. O ta pena le tātou le ngāruenga le komiti mo le whalaulo ina fōi o loutou maau ia me se fōi o sāsaanga le trainga ia whanga ma le whionga i le alo salmasina ia sa tele fie whalaulo atu e le tau o fie ma le autou whaafonga i staimi o iluma i le tala o le ngāruenga, mai lava i le whalewaa se ia o ina mae al tātou ngāruenga o lo tau, o lo ngārue ai e tufunga le temi nei, e le tau ngō fie, a ina mawhai o na whātino ina, o na o le lango mai, ma le ngālu lue puna wai o le tātou nuu, e ala i so se fōai a tātou siva o mai atu, le siva le nei, a mai se fōi o le tupena o ina mai, i le au mafola o nei o tātou tama whanau ma ainga ta māmatina mātua o lo tapu ai mai i so se tafo ke lope i Amerika, mai se lava i le United States. Ua mawhai voi on whatau nuina nei fuafuanga uma, ona o le lango mai a nisi o pisi nisi sa afsosoni mai
i le tātou whaamoemoe pe o le company le Tool Shop Inc. I tā funa ma whangatongo o le Tony's Constructions. Le Tony's Constructions le fionga le sentoa ia utu sila poasa. Le Snow Constructions whaaftaiatu. Willie's Constructions le fionga ia le lua ia e meise foi o se lupe whaalele al tātou nuu ia Just May ia masiona lii o Alex Willis o le company le Quality Painting le talainga ia tuatasi Jerry ia tuatasi a sengafo ia ma le faltua ia Loretta whaaftaiatu le soasoan mai Prism Group le aufenga luenga ia po le hotel o le Sadie's by the Sea ma le Sadie's Thompson le sunga ia Mike Pulu te le sosoani le nei fo uso fai business tato ngā luenga uma lo whanga solo le company le oloa le ala i tafuna le GHC Reed oloa le ala i tafuna whaaftaitele le sunga ia Aveina finangalo Aveina ma le Aveina Brothers ai mai se o le whaletua ia Cynthia Aveina, Chinese Business Community, le tangata seina malava o lo inei ia na maua mai fo isia lātou sosoani i le tātou whamoemoe i le ngā ruenga o le tātou whalewaa. Tutuila Store le sunga ia pen sauvao ia ma le whaletua ia Tutuila, ma le Tutuila Store i le loa i pangopango, whangatongo, tāwhuna ma lo lātou la lai no uli. Le sunga ia toa lii, Scanlon, ia ma le toa lua, e maise o company le Morris Scanlon Gas Station, le K&K Enterprise, le TSM Inc. i tāwhuna, le O&O Enterprise and Rental Cars, le company le Family Mart, le company le H&H, le sunga ia Hio-san, ia whapefo i le company le Family Mart, Island Cargo Services, whaaftaitele a whaafonga mai lau sunga siki ma lau whainga ruenga, e le tua i lalo la mātou wanganga whaaftai i le vave o le tu ina mai o a tātou oka ia sa whelelei mai le waalele ina ia maua le taimi o le ngā ruenga. Whaafetaitele ICS, ia e maise o le pulenga. Ia whaafetai whaaptoa i le sunga ia Billy Young, ia e maise o le whaletua ia Lenny, ia ma le atali ia Richie Young, ia ona o le mawhai o na tu whaatasia o tātou tō ninga umanei, o lo tō silsila iai, tō ninga o tō silsila iai nei taimi, tō ninga o le aalo ai tātou au waa, ia maisi uma tō ninga ia o tō waai ua silsila iai wa taape, a maise le tele o tātou merchandise, le wa amata on whaatawina i le tū lea. Whaftai whaapitoa fo i le vaenga supply, pe o nou tō silsila mai pula panas ia o lo tutu i le kona o le tātou whale nei, ia o nisi nei o donations na au mai e le company le supply, whatasi ai ma tātou tō ninga ia na mātou watu en malai waalele kiria mai tua nafi. O ia, whaapitoa whaaftai le All Star, whaaftai le company le All Star, tuai ma le au whainga luenga, o la tau ia o le a ngā lulue i le asonga fua, i le branding o le tātou waa e ala i a lātou layout, whātasi ai ma le ngā luenga o lo so tau au, ma le sunga ia olomua fia sunia. Whapitoa le whaaftai, wheo inga tātou tufunga, e le i whaingo fie le o atu matoe o mai, whaaftai tele i le company po le Worldwide Travel Agent. Worldwide Travel Agent, whaaftai tele lava i loto wangalelei. Ia iei nisi o company, wale mwhai o na mātou tā ua i nei, la o tau langalango ma la o tau fisosoan mai, i le whaatala u la ato al komiti, sila le atua i o mātou loto whaaftai. Ai o la whapena fo i o na wha aua watu i fuafuanga uma i le lumanai. O le company, ua whaingoa uma ai ma brand ai le tele o tātou fuafuanga uma
le company le McDonald's, American Samoa, and Samoa, lea no lato wofo ina mai, le tino I tupe le nei tau sanga mo le tātou wha moe moe, 5 se furu afe tā la, whaafetai tele wha alimai le fia le pati. Ia o staibe o na silisila le ia I o tātou nui fuafuanga le komiti, ia o nai wha lau I loa nā. Sa sanga nei al fitalenga I le ngom tua ia fanga, ta tala I le lua se furu afe. Alo fang mai pe na whao popo mai ia whalanginga se lau ta la, whanua tele Dr. Vaiangae whao popo mai e lua se lau, lei a taua na whao popo mai e se lau 5 se fulu, o fisa le solo le ifi, whao popo mai e se lau ta la, o le Samaria ngale lei na vili mai a te au mawhai mai la na donation mo whanga ma le ainga e au noa ma le whaalau lo ina o lo na suafa tasi le afe ta la, ia ma le sunga ia puts poun ta se, lua se lau ta la mo le talenga ia whanga ma le ainga, ia ai mai se o le sunga ia poun ma mitsi ta se, tamai tai lo ia whaftai tele lo luanga le lua se lau ta la mo whanga, ia ma le ainga. O le tupe na maua le fola, ono se lau, lua se fulu ma le valu ta la. O le au whainga atoa, lua se fulu ma le lua afe, ma le lua se fulu valu ta la. O na toi saua ile maisi whaopoponga muri muriane, o le au whainga atoa ua mawhai o na wha mawina ili teminei, lua se fulu ma le lua afe, tolu se lau, lua se fulu ma le valu o sa anga na talenga I le ingoa mtua ia whanga. O le siva le nei ala inga o Tangaloa, lea ua whaopopo mai Ernest Mahana Thompson, ia le whanau, lea ua whaesoasoa ni mai le whanau a Ernest Mahana Thompson, tasi le afe tā la ufua ina, maua ai le whaopoponga mo le siva le ainga o Tangaloa, tolu afe, ono se lau, 5 se fulu ma le ono. Tolu afe, ono se lau 5 se fulu ma le ono. Alofa mai foi le Deputy Director o le KVC KTV, mo au e ka tia tasi se lau tā la. Ia ona olo ngā luel komiti le tūwhātasinga o le onisio ma au ai maise o le tātou taualunga. Le utoi whapopo mai le saanga le sunga I le whionga I atawai. So ni mai tongia I marifaltua I se lauta la I le saanga atawai. Ia o le tupe ua maua atoa I le whionga I asongi marutawai malona ainga se fulu martolu afe tasi se lauta la. A tatou talia ia le tūwhatasinga o le maau o le nei aso ai maise o le taualunga koe kule kasi mai ase pesen. Ia o sai mai o lo fasolo mai. Lo fasolo mai ngā ruenga al komiti mo le siva a whemata, whamol mole. O le fasolo, au le pole. Tato whaili, koe sau kasia. New Cupid. Time for a change. News down, do your dance, we got a brand new dance. Down, do your dance, keep it swing on that. Do your dance, down, do your dance. They say I'm a rapper, and I say no. They say what you doing, trying to do somebody cold. I just let the music come from my soul, so all of my people can stay on the floor. They got a brand new dance, you gotta move your muscle. A brand new dance, it's called a Cupid Shuffle.
by yourself. Now walk it by yourself. Now you see what I'm talking about. Oh, I represent for the dirty South, where we're known for swinging now. King of swing out, baby. I'm gonna show you what I'm talking about. Down, down to your dance, down, down to your dance. Well, let me see you do the Cupid shuffle, the Cupid shuffle, the Cupid shuffle, the Cupid shuffle. Come on, baby, kick. Now walk it by yourself. Walk it by yourself. To the right, to the right, to the right, the right, the right. The left, to the left, to the left, the left, the left. Now kick, now kick, now kick, now kick. Now walk it by yourself. Walk it by yourself and do the Cupid shuffle. Now let me see you do the Cupid shuffle. Now let me see you do the. It's your boy Cupid, see you feet are out of D. Mr. Fat on the track, got another hit indeed. Hey. Come on, come on. Let me see you. Do your dance. Hey. We got a brand new dance. We got a brand new sound. Kissy face, sent to your phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the It's whatever you like. Turn this opposite into a club. I'm talking drink, dance, smoke, free, party all night. Come on, gumbe, girl, what's up? Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the.
Whaftai, kai le tātou whaili, ia wa tau foi mautou wa alu le aso wha au ngase le nei wha moe moe, whaftai atu i le sunga ia siliva, ia ma le sunga ia muriufi, ma le au whaili, ma lo, whaftai foi mo loutou sao tāua, i le toe whatūrangana le lei o le pesel nā moa lau, ia wa ia fuafuanga o whainga me le tai, ia ma le whautasi fiva o lo whaanga solo nei taimi. O le sausau no angal nei ele fionga ia whemata malona ainga. O le tupe na talaai e lima afe lua se lau. So ani mai lea o le talainga ia whanua tele Dr. Vaiangae se lau ta la. O le tupe na maua ele fola e tolu se lau wha tolu ta la na maua ai. A tu whaatasi ma le tupe na te talaai le foloa o na mauaile o le au whainga mo le ainga o awhemata, lima afe ono se lau wha se fulu maltolu. Lima afe ono se lau wha se fulu maltolu. O le sasaanga nei e le fionga i le alo salmasina o le tawalunga fo i lea o le tātou wha moe moe i le so. Tawalunga fo i lea o le tātou wha moe moe i le so. Tatalaina le sausau noanga le fionga ia sa tele, Evelyn ma tapu maneia ma le paia o le ainga poto ma suli uma o sa tele ia lau nei, tatala i le luas fululima afe ta la. So ani mai ma whaapopo mai le ftalainga ia mio ma le tausi a esta, luas e lau ta la. So ani mai whanua tele Dr. Vaiangae se lau ta la, whaopopo mai sipi ma le whanau, wha se lau ta la. Lufi tina matua ia lufi sa tele, so ani mai le se lau ta la. Le mawai lili o sa tele, fua ina mai ma whaopopo mai le tolu se lau ta la. Victoria sa tele ia Amerika, fua ina mai le se lau ta la. Solo ma lupe le ifi, tolu se lau ta la, mo le fionga ia sa tele. Se iolo ma angi, ma le whanau, fo ina mai le se lau ta la. Jeanette Muripola ma le ainga, so ani mai ma whaapopo mai le se lau ta la. O le tupe na maua i le fola, lima se lau, tolu se fulu ma le valu ta la. To e whaopopo mai lea nei lava ia le fionga ia sangi lo wā, a lilio ma le ainga, e lima se lau ta la. O le au whainga o le taualunga ina o le wha moe le ne yaso e le fionga i le alo salmasina ma lo lato wainga, lua se fulu ma le fitu afe, fitu se lau, tolu se fulu ma le valu ta la. Lua se fulu ma le fitu afe, fitu se lau, tolu se fulu ma le valu ta la. Masalo po o lesis fulu lima minute, o na maua lea o le au whainga o loutou ma au ma loutou milu sia, loutou so ani mai ala i le tātou siva i le nei aso, po le tātou tau sala online. Ia o te manatu, le vau o toi whaapopo mai, le afionga ia pa tele kelemete, pua uli, ia o lo o tausia lo tātou fioanga nei, lua afe tā la mo le tātou nuu ma le wha moe whaaftai tele, lava pa tele, whaaftai le lo tanu, whaaftai lo walofa ia lao. Ia o nau manatu lea, o se taimi o nau toi liliu mai lea i le au whainga o le maa au ma le milu sia o le tātou nuu, au te lo lava no le leine o le atu talenga i le ingoa matua ia le ala o, ia tō fo i se inganga toa o se matu pala o le au whainga aruanga tutofi le tua, ma le mamalu o le tātou nuu, ma le wala ulia, a mae a lea, ia o na mātou toi fo i mai lea, e whailo lo o tau alofa tūlai, ia mai uai le tātou wha moe le so. Ia, whaftai tau pau, mo le avangoa fo, i le nei tūlao le aso, ai ale wha moe o le tātou nu. A lao se koe, tasi mai lava o tō ao,
Faali mai le fia le pati. Ia e tusa i foi le tatou whaamumu le wala malama whaiu. Iei le manatu, le ua whapo e vanga le kia ku maafukanga ngi aso. O le aso foi a kele kala ua kaunga, kele kala i le so. Ai mangaku e ngofo foi ai olo, o kai au le wha malu mai ai le sapaki. Le foi ai le whaamumu le kia kungu. Upua le a kungu e whaile ifo o le a e whonga oa. E whaamaka e whaingofie ai le whaingofie. O le aso foi le kaungofie. Le o ke kula ia koe le ava malo whaalo al kele. Le sopo aku ko whaeringom koe a whanga. Mo moli ma whaaleo le nganga o le whaafikai kele. Pa ia lau whainga luenga, pa ia la ingsa le vi. Le foi fiaku le fionga ia pa kele ken meki. O lele ua o kou saa le uko le ngi aso. Lele ua o kou la inga ma o sia. Ia o lea ea se mea le ngi ngu o le akalia kuai. Pa ia o lau whainga luenga kofia le kua. Wha malo whaafikai. Wha malo le whaingu. Pa ia o le kako ngu. Wha malo whaafikai le ua whiong sa kele ma le pa ia o ainga. Wha malo whaafikai pa ia i mopu. Ka popo ma whemaka ma ainga. Wha malo whaafikai ka mai kai. Ma le pa ia o ainga. Wha malo whaafikai ka ngaloa ma kupui vau ma le pa ia o ainga. Ka lainga ingoa makua. Wanga mlea lo wha malo whaafikai. Fionga ia puauli wha malo whaafikai. Fionga songi malikawai wha malo whaafikai. Kalainga ia kia pula e ui lewa ufikia le kakongu. Usui al fongo kalainga ia kia pula. Ia le eisu le kingo. Wha malo whaafikai. Kalainga ia avale kalia wha malo whaafikai. Malu le sa makua wha malo wha maupopu. E le lava upu makala e sula ilinge yaso. Lo kou au mafola e meise lo kou foa i pa ia. O lele wo kou si a lau i lunga le maunga le kumkum maunga. E le mawhai e upu ma whaamkalanga o ngā whaaleo le nganga o le whaafikai le ngei kula ma le kula iaku i lo uawa kele ma le whaaloalo. O ngā o le nganga whaafikai ma le upu le whaafikai mako ki mawhainga ma moli aku le sopo aku le uwhailingo mkoe a whanga. Ia la ese me mwhainga mako whai e kau yeilo kou wanga le leile ngei aso. Ia le kua pulpul ki kele. Maua le mau pa ia lau whainga luenga kofia le kua e alpu le la alea. Pa ia o ainga. Me se foi wo me masangi. Ka mam ki ngā makua kulou o kou wao lele o kou le alo e le aka o le la au. Au o kou sangi mai lava. E au pongi le wha moe o ngei ngu. I le eise le leo i ngei. Le ngofu aku fu e ko whaile ia whanga. Ma so fo i kula iaku. Kalo i le kua mewo ko whanga o ngau ngei aso. Alofa le kua pulpul ki kele ma koe wha o loa inga o ko kangaka. E ala se lengi ma so sko inga lofa u e foa i ngei aso. Mori fo i le nganga o whaafikai pe o ngā whaleo e kaupa u ngisi fo i. Pisi ngisi mai la kou lo whai o ngā alo lofa mai le wha moe moe ka kongu. Wha manguia le kua. Ai ei ngisi wa pa u aku le nganga whaafikai ma mori ngei kula. Ia lele lo fonga ka pa au le langi. Wha manguia aku le kua i lau fua i pa ia le ngei aso. Ai ei le kau finga pe o soso aku se kemi wa sola. Ia e ngofo fui ai olo. E a fui le wha moe moe le ka kongu le aso kai au. Ia e me se fui o le ka penga inga o le. Sa pa ia le ngang whaafikai lea. Whaafikai mai le ka ele o le loko. Ma le nganga. Whaafikai le whaingu le lei. Whaafikai ia le pa ia o ainga. Whaafikai le loko lokoi ma kako lima whakasi. Ia ai a lava le ko wha le kako ngu. Ia, whaamulinga se whaamkalanga le kako au wā. Lele wo kou sila mo kou vai. Le whaingo fie le ngaluenga le whika i kunga i pa ia le kako ngu. Lele wo ma o sia lau whainga luenga kofia le kua. Le wo ko koelo kou piko la au. Ia kako wamo whakasi la mar kako ngu. Lele ulam whai ulunga luenga le kako ngu. E la venga le la pa uia au kou. Ulo lava ia lau whionga sa kele i wau. Ia ele kele i eis whaamkalanga wo masangi le kulanga le kai. Al kako au waa. Ia ngau waku se whaamkalanga. Ile whaingo fiela ngi vai aso. Ia me se fwele lava i aso la alo koe le kako ngu. Kalo le kua maolo ko malosi. Maua fo ile ko file sa makua o lo penganga pulpul lima.
e langolang sua le ngaluenga la fionga le alo le San Masinga. Whafkai aku ila fionga songi mal kawai mal mamalu al komiki lo fikalainga ringo amkua. Ngange fo ile mamalu le sa makua lo whapenganga lo klokoi ile whaingo fiela o ko piko la au. Moli le nganga o whafkai kele. A fo inga yuso whainga ko whakasi ei siliva whafkai nge yaso. Ya me se fo i si unga li ile o pa ule ngoa. Ya. I le uso foi o fanga ma se ko lua ia lango sua ka ko famu mo sa ma ko fam kalanga le i uminga wa se kala o vela fala a le nganga fa afkai le pe ngai ni yas ia pa ia lo fainga venga kofi le kua lui fa malo fa afkai salo mo ko ba ku le bango ka ko amaka ile kua ka ko fai u fo ile kua ni yas ia alo mai lo sunga fa fenga nga lui o nga o se malo fa ko va ya kalima singi ya ilingi yaso malka ko famu mo ngau fo waku le ke kus ya e fa penga fo ilo sunga pe samingo fa malo fa kai fa yo fa malo fa kakalo fa penga fo malo fa ko va ale pa u ye sa kele mal pa yo ka ko ngu ya lo sunga bishop ya al mai le ke kus fa ko va ale au yai sa kele mal pa il ka kungu ya la fionga pa kel meke ya e fa penga fu ngo fai fa kai la fionga fa kai long sua ya ole lup fa le fu il ka kungu ya al fa lo le ke kus fa ka va ya alo le mama ko fam kalanga ngale le ku mar fua kala fileli nge ya fi malu pupuia le soifua a inga lo fa kali mai a fianga ya ka ngu mal manguia fa fo ile bi inga ile kua mo mele kua nge fiafi al fa ka fo ya fa fo ile bi inga ile kua nge ngalo ka ya la fo liva ka ku saunginga ka ko ngu ka lo ko mele nganga fa lo alo ka ko ngu lo ku kasi uma lava i la mosa e fa ka sa le kula a fa liva lo fa lo alo Manatu le mafutanga o ema natu amaita o tu mawita ilo fatu Test. Ya. Te manato staimi o na tali watu leo le tato camera ile tu o le ofenga luenga le tua. Ya mo se saunanga foi ma se fa manuyanga alo to no force tolu o le tala le lei ya mo le fa mai ina o le tato fa moi moi. Ole o se vainga po se numera fa nati le mo le taimi le nei ia ai o le asilsila ia i le official ia msalo po le fia tai le atoi poto le committee faile recount ia na mawai le o tato numera aloa ia.
Whaftai whamalulu atu. O le tupe atoa sa oina mai lava I le ulua I siva e o mai le siva muli muli, le taualunga. Tupe na oina I nei a lao. Se lau lua se fulu ma le tolu afe. Se lau fa se fulu lua ta la. Se lau lua se fulu ma le tolu afe. Se lau fa se fulu ma le lua ta la. O le tupe na mawhai o na maua I le tātou tau sala online ia I lātou na ofo mailo lātou walofa tu sa o lava I tutonu o le bank. Maua ai le au whainga se fulu ma le fitu afe, se lau ma le whāta la. Se fulu ma le fitu afe, se lau ma le whāta la. A lao fautasi, fly baby fly, o le tū whāta singolo o tau ma au le nei aso. Se lau whā se fulu afe, lua se lau, whā se fulu tā la. Ia kako koe siva kasi a lera koe usul pesel kako mu. We aim for 150. Now we receive 140.
Ia whaftai tele il tātou nu. Whaftai fo i lau whainga ruenga le tua. Ia, le nā ua whetalai le whetalainga i le ngoa matua ia whanga i se teimi o sola i le tai au. Sau no fo i le no fo whawhengai ngau le tātou nu e tō wha manuianga. Le o tātou sila matanga i ula i le alofa o le tua. Ia, ua moni ai upo le sau noa ngā lui le amatanga i le tai au. Le fo u tātou tau nu mai le si ui le ne e fiafi. Se mea i na amanaia. Ua sa o aisto e ina o tia pula ua whai ilangi le fōlaunga. Ua se ele mea. Ia, le tātou au waa, nā ua whetara iatu ia le ingoa matua i se matu pala fo i mata whamalosi o tōru whanau. Na o iai lava le faunga o le waa mai le amatanga. Se i o mai ai le so. O le tala Dani, ma le tala le sunga ia Simon ia i mātou uma ia halom whanau a lao leo lo o iai le faunga o le waa. E uma le stroke lona se fulu mua mua. Ua 9.7 le sawa sawa, note le sawa sawa o le waa. O le mea mauti noa a lao, ua fau e le komiti, le waa e le toi fia fai fautasi ai seisi Amerika Samoa. O le mea mauti noa le nā. O le mea lua tātou te mauti noa, o le kapeteni leo le auto wo i le aso le tuunga. He is a winning captain. E iai lana legacy i tuunga fautasi. Experience the kapiteni number 1 le waa ko e ala o le kako au waa. Ai se me tupu le tātou waa i le aso le tuunga awa nei tua ia le committee. We did our part. Awa tua ia sa tele, he's a champion. Ask yourself. Ia, o le mātou tu alalo na, o le mātou tala mō i ale nā leo whai atu le aso le nei. Ua mātou whi nau e tua alao i le langi. Wha mole le au waa, kako wofa kasi e si i le waa i le langi. We're gonna win this race. Ia. Ia, o leo whamole le fō whamana tu mai o komiti. Aua le mai maua le teibi e sa ili eile pola e motu i tua. Siaki le tātou online il vai aso atoa le nei o le taimi o ina o lea o le a post atu ai le aso tonu o le tātou musanga i le vai aso fou. Lea o le a matalia i le aso atai au. Ia o nei a mātou toi upu nā, whaftai tele Pouneru and team. Whaftai tele le Siliva Band. Whamana tuatu Pouneru, e live le tātou lotu o le nuu tai au. Whamana tuatu Siliva, e tātou te wheiloa i le aso le umusanga i le whalewaa. E tātā i le wha ili mo le umusaina o le fly baby fly. Ia, o le tātou tala nā lau sunga i le whawhengainga pesa, sumaya se i e sa unoa, e whaamanuia mātou, ia na mātou le lolotu ai lea tai au. O te manatu wa umua le vevela o le fala au o susu le fala. Ia, e le tele se upu. Pawala u whaanonoanga le ngā leo to e watu te utusi e la wali ia. Ia, wale e se winga ngā mako mai ma mako siva. Ia, iwi ai lea, i whaftai whai ai la ua whionga. Me se ia tapa au le tātou nuu, ia mapona o, ma le komiti ma manu. Ole, tele i o tala o tangata e whai mea te au le wa. Whai whi au, pi e ula vole.
O lantou tala fai mai sole, o a fea e ku e laro ko va, faku. Awa ko ke pore. Wa umona o talo sanga le tomi komiti. O le fua, Marko vano, famol mole. A vifo ni momi vo ye tu ile karingalu le ipang-pang. E sea. Le angal mako va e o malo le wafu kele, wa umonga o fai a sakere, o malo le wafu kele, sisi umalunga foe. E sa wale va ala kwa kaule, ile momina. Ya. Alela wa ufa longo ile saunanga taupau. Koe ala ufa ale whakatkari e. Peia o lui kangakale o kiele me. Langa wa alu fue alo ele ku ulewa ngoi kamiki. On menga nga ule alu, o au ka walo e alu. Ya, wa ke malos, o ke le kiki. Awa o walo fa e tu pulanga la lo va o al tatonu. Ya, fa ngal malosi. Awal malo vale sole isi mea, ai malo vale il fa e o no. Ya, Paulo stala. Fa o matu ni stala ta yau. Ai ya, manuia tele le tatonu. No fo ta pa au, ya po na o. Mal malu le tatonu, lef ko au longi, o kasko kele wa lau. Ai a fai ka ko lo ku sole le ai mangis. Kalo fai. Ya, no mato tu ya to lo fai ngal wengal nu. Ya, fa mo mole tua. Ona le ma sol salo le o le mua. O le tato va. Awa le mo mole tua. Ya. E fai foi lava le tua me e longo lua pe long ko lua. Ai a tu mo mole tua i lunga. O inae mua ile va. O ina foi tau nu e fa mo moenga. Ya o levo na to mo e miti ma tato talo. Ina ia fa tau nu ina le nei miti. Ya, sanga iane la ia leo ai el tai. Whaaftai tele in mea lofa. Sa unia le nuu, ia mo le au whenga renga. Ele ai se tutongi ia te mātou. Na o le mātou no manu i le atu e tō ifo na wha manuyanga. E le pua oa, le si le whanga le atua. Mea uma wa o tō e sea le nei aso, ona o lo o tō loto nu. Ya, whaaftai tele. O le atua pulpula au, pulpule te tele, e toi wha o aina liwa o tau sā, ma toi wha o aina o tau ato. A wale pupole, a le ailo sa kupe le ako, a wale kukia ia le ako, e fua mai kai au. Sau ale aso maona ai, tal tonu le tua, fai mea sili le ola, tātou titalo. Wa mai al wha moe moe alo nu, ma o mātou tangata sa la fua i lau fio. O la mātou wha moe sa tu taula i ate oe. E ta ina e lu lava ngang pa ia mea uma. O la mātou loto foi. E tu whaatasi ai e whausia le nei wha moe. Whaaftai o wha manuyanga, whaaftai lo ta mau a inga na sa mai. I o lātou a au mo mātou lima. Wa mātou mawai nei o loa tele. A la mātou wala au, ia vi ia i pia oe whaafafau. Tu mai o mātou lunga malunga o lau whanau le lalolangi atoa. Lo lava file mule tu al tama. Le lau whasaini mai o Yesu Keriso le ri whaola. Ma ia mawhutaina o mātou tangata. Taina mātou le sāpate o mōmua. A ia tu mau lo lava vi inga e whaavavau. Ono Yesu Keriso wala tuelu mātou tutalo. Amen. Whaaftai atu i le sunga le whawhengainga ia Pesamino, ia mo le manawanga pa ia fo, ia whai wail tātou wha moe moe. Ia le to iesa mātou tala e to e whai o le nā ua whitalai le whio, le whitalai ngai le ngoa mtua ia le ala o. Ia o upu fo i nāo e pui pui ai, malaya niu ma malaya o le vesi. Ai vele nei avanoa e whai ia uma fonga tā moli o le komiti, talai ngai a tawai, le whio ngai a tawai, ma talai ngai a whanga, ia meisa o le komiti a toa lava moli e tuail whaaftai tele le tātou nu. Mo i la tolo mai mo mai lunga o penga te whai langi, ia tātou whaasa launga li nei aso, ua mai al tātou wha moe moe, talo tātou toi wheiloa i lunga o peau le le aso atai au, afo le iwa, live coverage, mai le malu e whaka asa i a lao nei, i lalo taita inga le sunga ia Pesamino, lui ia whapeai ma le sunga ia Bishop Tau Iao. Mo le tātou sauninga ale nuu i le aso atai au. Mo le taimi nei,
tupu matamali i o alao, ai me se tama whanau a alao i so se tafa o le laulangi. O le asa ngana na pa o papa i la mātou tala no atu, i le taua veina o nei whaasalaunga mai lava i la amatanga e o mai le temi nei, o lautu o wauna nei tau pa utau i la avi tolu ono, tō whaasoi fua manuia le weekend. Sick with it.